الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къаси нилъеца гьаб дарс бихьизабулеб бугоха жаназаялда хурхун. Хварав чи чурулеб къагӀида, хварав чи вукъулеб къагӀида, холеб мехалъ, чи холеб мехалъ аскӀов вугес щиб гьабизе кколеб, гъолдаса байбихьун, жаназаялда хурхун тӀобитӀана нилъеца гьаб дарсха, бихьизеги гьабун, бицинеги бицун. Гьанже гъоб нилъеца рокъов жанив гӀодов вукӀун холев чиясул рукӀунарел суал раккула, гьанже авария гьабун, гъоркь рехун, вухӀун, батӀи-батӀи къагӀидалъ рулъул холел кколеха. Гъолда хурхунги бицине хадуцин, тӀоцебе обычно чи бусада вегун холеб мехалъ букӀунеб жоялда хурхун бицинеха. Гьанже бищунго Иблис кутакалда хӀалтӀулеб бакӀилан абула холеб мехалъ аскӀов. Щайгурелъул гӀумруялъ гьабураб доход бухӀун-чӀурхӀун рехизе бегьула цохӀо лахӀзаталда жаниб. Гьеб жоялъ хӀалтӀулеб жо буго Иблисха. Гьелъ имам АхӀмад Халил бусада вугеб заманаялъ, рахӀимагьуллагь, васас абулеб буго, инсуцайила абулеб букӀанила рагӀаби: «لا بعد، لا بعد», рагӀаби абулеб букӀанила инсуцаха. Гьанже гъоб унтуцаги хвечӀо, даб я вичун вачӀараб мехалъ гьикъанила дица инсуда, цинги: «Дадайин, дуца гьал рагӀаби абулеб букӀанин, щиб гьелъул магӀна? لا بعد. Жеги гуро, жеги гуро», – абулеб жо гурищ гъоб? Гуро жеги. Цинги АхӀмад имамас абулеб: «Иблис бачӀанин жиндихъе, Иблисалъ абунин жинда: гьанже мун жиндаса ворчӀанинха. Жинца абун букӀана: لا, ворчӀичӀин, بعد, жеги. Жеги жив дуваса ворчӀичӀин», – абун. Гьанже элъ абулаго, гьав хварав чиясулила, фатва хъван бихьана гьадида гъоб, хвалил гӀаламатал загьирлъананила, гъосие гьекъезе, лъим кьезе тӀадаб бугила аскӀов вугев чиясда. Гъов холев чи къечон вукӀунила. Нилъедаго умуму билълъун батараб гӀадат буха, хӀайван, лемаг холеб мехалъ кӀале лъим тӀолеб. Дида цо-цо бакӀалда гъоб хъун хадуб тӀолеб бихьана. Гъоб тӀезе кколеб буго хвелалде цебе. Гъоб буго гьаб бачӀараб бакӀха, цинги гъоб хӀайван букӀа, гӀадан холеб жо, гъоб кутакалда къечолеб гӀоло. Гьанже къечалъул гъоб бакӀалда бачӀунеб гӀоло Иблис, гъоб гьекъезе нилъее шарабги босунха, Иблисалъул шарабги босун, цинги мун гьаб гьекъезе лъим кьела, мун капурлъанани, мун жинде вуссанани абун, чи къосинавизе бачӀунеб гӀоло гъоб бакӀалда Иблисха. Цинги гьелъ гъоб бакӀалда кутакалда кӀвар кьезе ккараб бакӀ буго гьагъа. Гьелъ бицунеб жо буго нилъеца кӀвар кьезе ккараб букӀиналъ. Гьединлъидал холев чи кинан хӀадурилев? Мисалалъе, рокъоб жаниб тӀоцебе рацӀцӀалъи цӀунила рокъоб. Хъуб лъитиларо. Квешаб, цинги хъалиналъуб букӀа, цинги гъоб жоялъуб букӀа, ражипералъуб букӀа, рокьукъаб махӀ теларо. ГӀадамасда рихунеб махӀ малаикзабаздаги рихунила умуму, гьечӀищха? МахӀ бугеб жо теларо рокъобха. Рокъоса махӀ бугеб жо лъугӀизабила. Рас къотӀи бакарай чӀужугӀадан теларо. БатӀаго хӀайзалде йигей гӀаданалъул, гъолъул, дида квал-квал бугеб жо батичӀо, хатӀихьалда бугебищ гӀайиб гъолъул? Гъой батӀаго гъой йикӀиналалъун малаикзаби лъутуларого, рахӀматалъул малаикзаби. ХӀайзалде йигей гӀадан гъой йикӀиналалъун къварилъи гьечӀо дие лъалеб гьаласебеде. Цинги мехалъ хъалияналъул махӀ бугев чи даже вас-вац ватаниги, хъалиян цӀалев чи аскӀов тогила авула. Гьанже живго холев чи хъалиян цӀалев ватанани, щибдай букӀиналли абулеб вагӀза гьабулаха имамзабаца данзар вугев. Щайгу рахӀматалъул малаикзаби ва нахъе араб мехалъ, гъоб бакӀалда гъов чи рухӀ бахъиялда мекъи ккеялъе хӀинкъи букӀуна. Гьанже гъов чи живго тӀоцебесеб иргаялда къиблаялде вуссун вегулеб хӀал гьавила. Къиблаялде вуссин букӀуна лъабго батӀаяб. Цо бихьизабе, ХӀанашид, гьанихун къибла буго, кваранаб биги гъоркьалъун, хварав чи вегулев гӀадин. Хварав чи хабалъ лъолев гӀадин. Цо гьаб къагӀида, кӀиабилеб гӀаксалда вуссун, квегӀаб хьибилги гъоркье гьабун, кӀиабилеб къагӀида гьаб, лъабабилеб къагӀида, гъоркьа хӀатӀалги къиблалде руссинарун, бетӀералда гъоркьа цо дагьаб керенги борхизабун, керенги къиблалде жо гьабун, гъоркьа жоги лъун керенги борхизабун, гьаб лъабабилеб къагӀида. Гьаб по порядку, тӀоцебе лъикӀаб гьаб, хадуб лъикӀаб гьаб, хадуб лъикӀаб гьаб. Къиблалде руссиналда къагӀида. Цинги гьечӀонани рес. Рес бугеб бакӀалда гьабулеб жо гьанже гьаб къиблалде руссинабиха чи. Гьединго гъов хварав чи, гъов кӀевизергалда рацӀцӀалъи цӀунила гъосул бусен. БацӀцӀадго букӀине тӀалаб гьабила гъосул. Хисун, жо гьабун, рацӀцӀалъиялда вегар бусен букӀине. Гъосда тӀаде ретӀараб ретӀел букӀине, гъосул черх букӀине. Гьанже хасго гъосул ракӀ букӀин ккеларищха бацӀцӀад? Кин? Тавбуги гьабун, Аллагьасдаги вуссун. Гьав хвезегӀан, хвалил бусаде ккезегӀан чиясул хӀинкъиги мухьулги хьолбохъ чӀезабе, воре тухчӀогил абун гьечӀищха гъовха? КӀиявго бащад букӀин кколевха. Гьав хвалил бусаде чиясул хӀинкъи почти лъугӀун букӀин кколев. ХӀинкъи почти лъугӀун букӀине кколев, гъосул хьул букӀине кколев цӀикӀкӀун. Почти 90%, 95% хьул букӀине кколев Аллагьасде. Щайгурелъул доб хӀадисул къудси, «Ана гӀинда занни гӀабди би», абураб хӀадисул къудус, гьадаб хвалил бусада вугев чиясул хӀакъалъулъ бачӀараб бугила абула гьадахъ. Ай, холеб мехалъ чиясда дун кинав ватилилан кканани, гьединав ватизе вуго дун. ГурхӀулев, мунагьал чурулев ватилан ккани, гьединав ватизе вуго, ццин бахъунев, рецӀел босулев ватилан ккани, гьединавги ватизе вуго абун. Эл гьагъаб бакӀалда гъосул хьул лъолел хабар бицине ккола аскӀов чияс гъосда. Гьеб цинги чанго къиса бечӀищ, цинги чанго чи чӀвараб мехалъ тавбу къабул гьабурабги, цинги Аллагьасул гурхӀелалъулги цӀобалъулги къисаби рицун, цинги гьеб нилъер какалда бараб жойищ букӀунеб Аллагьасе, Аллагь гурхӀулев вуго, тӀаса лъугьунев вуго абун, гъосул Аллагьасе хьул лъолел хабар гъосда аскӀор рицине рихьизаруго аскӀов чиясе. Гъаргъарат абулев гьоба. Гъаргъарат. Гьанже уже хъирхъили бахъун, рухӀ бахъулеб бугеб мехалъ, гьабураб жо илан дида гъодин бичӀчӀулев гьолъуха. Гъобе хашвезан хвалил бусада вугев гъов къабул гьабулев хатабу. Цинги Ахадас эхеде бахъулел рухӀ, мукъулукъалде Мукъулукъалде щвезегӀанилан, до того, до последнего конца уже гъо. Лъилги ФиргӀавнилги доб гъаргъараталда гьабун буго гъос тавбу. Гьабизе лъун йукӀун гъо, кӀалдисалилан рачӀанила гъо, Жабраил малаикас вачӀун, доба кӀалдисалилан рачӀанила гъо. Гъоббаалде щвезегӀан, бакъун церезегӀанги, цинги гъаргъарат кколха, мукъукъиде рухӀ щвезегӀан, тавбу чиясул къабул гьабулев абулев. Гьанже гъосул гьаб тавбуги гьабизе тӀамила, гъов тӀаса лъугьинаризе тӀамила, цинги гъосда кӀалдиса хӀиналде я васитал хъван вукӀун, я цӀехела, цинги щугуги дур цо зулму гьабурав, бикъарав, хъамарав, гӀадамасда гьоркьоса хӀакъал щал ругел, Аллагьасда гьоркьоса хӀакъал щал ругел, цӀехон жавабун тела, мехалъ. Гьанчи холеб мехалъ, уже рагӀали бакӀараб мехалъ гьабизе кколеб жо буго, гьагъов каки, черх чуриялда, каки чуриялда вукӀинавила гьабу, рес бугегӀан гьабулеб жо, рес гьечӀони бугеб жо гьабун телаха. Цинги вукӀинавила мехалъ, гъо аскӀов чияс гъосда, гьанже талкъин гьабиялде щвараб мехалъ, абулеб дуца ла илагьа иллаллагь абе абун абугейила гъосда. Гъо бакӀалда гьеб хӀалтӀун абилайила абизе тӀамизе бегьулила гъо. Дуца просто гъосда рагӀулезухъа гӀензунибе ла илагьа иллаллагь абун, даже МухӀаммад Расулуллагьгицин гьечӀо абизе бугей, цохӀо ла илагьа иллаллагь абун талкъин гьабейила гъосеха. Малъейила гъосда, гъосда гӀиналда рагӀулел хӀалалъ гӀензуни жани гьадин абейила гъосда, абе абун, ла илагьа иллаллагь абейин абугейила гъосда. Я. Капурчи вугонани, гъосда ла илагьа абейин абизе кколеб гури. МухӀаммад Расулуллагьги цадахъ. Гури. Шагьадатха. Гьанже балугълъичӀел лъимал, гъози гъоб жо букӀун гьечӀо, гъоб капурзабаз вукӀаниги, гъол алжаналде ун чагӀи рукӀуневха, балугъалде щвечӀел лъималха. Цинги гъозда малъизе батила гъоб бихьизабун. Гъозда ла илагьа илла малъи гьадажи бихьан дида гъоб. Ибрагьимида гьанже кӀиго сон барав чи вукӀунха Ибрагьим холе. Аварагасул вас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, досда талкъин гьабулев вукӀанила аварагасха. Гьебмехалъ гӀоданила ГӀумар асхӀаб аскӀор ругел асхӀабзаби гӀоданила цинги, щай мун гьадургун абунила, мун вугилха авараг. Гьав вугилха дур аварагасул вас. КӀиго сон барав жо, мунагь гьечӀеб рухӀи, гьав лъимер холеб мехалъ дуца гьасда талкъин уже подсказ. Гурищха? Дуца гьав чиясе подсказ гьабизе ккараб мехалъ, нижер-нижер хӀал щибдай букӀин абун, гӀодул рукӀанин абун бугила асхӀабзабаз. Цинги рещтӀун бугила гьаб аят, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Юсаббитуллагьуллазина аману фил хӀаятид дунья ва фил ахира». Аллагьас цинги жинде иман лъурал цинги гӀадамал цинги битӀун чӀезе гьарулел, гъозе квербакъулел абун аят рещтӀун бугила гьеб мехалъ. Гъодин охарав чиясда талкъин гьабила. Гьанже гъоб холев чиясда аскӀов цӀализе бихьизабун буго Ясин, бихьизабун буго Сурату РагӀд. Малъулев чи вукӀине бегьулареб жо. Малъ талкъин гьабулев чи вукӀине лъикӀаб букӀун гьечӀо гъосул ирсилав. Варис гьечӀи. Щайгурелъул, балайна се жунги хун жиндир магӀишат къваригӀун бугилан ккезе бегьулила гъосда. Тушман. Гъосе вокьуларев, цинги тушман, вокьуларев гъодинав чи вукӀин лъикӀ гьечӀила, цинги малъулев чи, талкъин гьабулев чиха. Гьал. Гьанже гъоб Ясинги, Сурату РагӀдги гъоб цояб рухӀ бахъи битӀун ккеялъе буго, цояб рухӀ бахъи бигьалъиялъе буго. Цояб жагьруялда, цояб сирруялда букӀана хо, кинаб букӀарали путат гьабулев хадив. О, Сурату Ясин жагьран ва Сурату Ясин рагӀун, РагӀд балъго цӀализе буго. Гьединго гъозда аскӀоб цӀализе лъикӀаб букӀунеб буго Силсила. Силсила. Гъозда аскӀоб гьабизе лъикӀаб букӀунеб буго РабитӀа. Цинги, гьанже гьаб жо буго рухӀ бахъизегӀан хварас аскӀоб. Гьанже гъосда жиндаго бажарулеб буго гьанив, хвел босулев чиясда. Къулгьу цӀализе лъикӀаб бугони буго холесе, хвел унтазе бугев чиясе бищун лъикӀаб. Щай абунани, цинги гъов хобалъ данде къаларел чагӀазда гъорлъ ункъо чи хъван вуго. Хобалъ жив данде къаларев чи. Эбелалъ лъимер гӀадин бищун лъикӀ данде, бищун данде къачӀо толев чи, эбелалъ бокьараб лъимер данде къалеб гӀадин, къанги къачӀо толев гьечӀо хобалъха. Гьанже вообще данде къаларев чи ункъо вуго. Цо хвалил бусада къулгьу цӀаларав чи. КӀиабилев Табарака цӀализе, витӀижилел цей Табарака цӀализе суннатаб бугилан абун рагӀаралдаса нахъе, жинца Табарака цӀалиялда тӀадчӀей гьабурав чи. Лъабабилел аварагзаби, ункъабилел ГӀали асхӀабасул эбел гури, ПатӀимат. Гьей, ПатӀимат. «Гьаза умми багӀда умми» абулей гӀадан гури. Цинги гьеб буго холев чиясда аскӀоб гьарулел жал. Холев чиясда аскӀоб гьарулел жо гьеб буго. Гьанчи гьадин хун, гъосул кӀалдиса рухӀ арараб мехалъ, цинги гъов цӀорелелде, цинги тӀаса ретӀел бахъилелде, хисилелде, хинго вукӀаго, лъикӀаб буго гъосул, цинги атӀрафал, хӀатӀал, кверал рагъаризаризе. Гьеге, гьанже додо, Къасим хвезавулев. Цинги гьадин, гьадинан, цинги гьале гьадинан, гьебмехалъ гьале гьадинан, Гьебмехалъ гьадинан гьагъал сукӀалаби хӀалтӀизаризе гъосул. Гьале гьайинсанги, гьебмехалъ гьаб гьакӀан инчӀого букӀин, бухьун чӀола бугеб, МухӀаммад? Берал данде инарила, гъосул гьадин берал къазарила. Цинги гьачӀвакьун гьечӀого рукӀине гъоб рухӀ бахъулеб мехалъ рухӀалда хадуб балагьулила гъоб берал. РакӀал гьакӀан инчӀого букӀине, цинги гьадин къанчӀезавила. Хузалан шуз мехалъги буго гьечӀи? Бисмиллагьи ва гӀала миллати Расулиллагь. Гьанчи аскӀоса гӀадамалги къотӀире къотӀун, цинги гьасдаса тӀаса ретӀел бахъила. Гьав жинди холеб мехалъ жинди лъукӀараб ретӀел тӀаса бахъила. Цинги иргадал тӀаса ретӀелги бахъун, цинги бихъизе бихъун, хамил кесек, нако цӀинула гьоркьоб бакӀ бахчулеб, хамил кесек тӀаде рехун, гъосул гӀавратги бахчила, вацӀцӀад гьавун тӀаса жоги бахъила гъосда. Гьанчи босила раса чуризе. Гьанчи щвана чуризе ирга. Босила расаги, лъела расаялда тӀадги, цинги халкъ квералги гьадин букӀина хасул лъунгури. Гьал расаялда тӀадги лъела, гьаб чехьалда тӀад, гъоб заман балеб бугоани, чехьалда тӀад цо бакӀа жо лъезе лъикӀаб бугила, чехьалда тӀад. Щай гьаб пунцӀун гьоро бачӀинчӀого букӀине. Дир Хунзахъе жоги цо Къуръан лъолей хьана, ва Къуръан лъезе цо адаб тегӀан жо буго, киса бачӀа жо дия лъаларо, бихьичӀоха, нужеда бихьарабищ? Ва каранда лъолей хьана. Лъогейин аму. Цо бакӀа жо гьанчи ккала лъехаев каранда Къуръан лъеев щибил жо лъаларо. Ва тӀехьалда гьечӀел, церес чагӀаз гьабун бачӀинчӀеб жо, нилъее ва гӀадамазда гьаб жо гьабуге, амма гъол нахъчӀвазе, лишний жал нахъчӀвазе лъикӀаб буго нилъее гъол гӀадамалха. Цинги чехьалда я къоно, я матӀу, цо бакӀа жо лъел пунцӀун гьаничӀого букӀине чехьалда. Гьорон пунцӀун гьаничӀого букӀине. Гьанчи чурида хӀалтӀарма цинги лъим хинлъизабиялде хӀажалъи бугунани, лъим хинлъизе гьабила. Масала, щиб хӀажалъи? Би букӀун, гъиз букӀун, чороклъи букӀун, тӀаса инабизе захӀматаб жо букӀунха. Яги цо квачараб заман букӀун, лъего ретӀун букӀине. Гурогун, жаназаялъе рекъола кинаб лъим? ЦӀорораб лъим. ЦӀорораб лъим. Кис, я. Бугони цӀамалаги цин буго. Я. Гьа, гъоб чури бегьулари цӀамгӀала бегьиларо хо. ТӀабигӀияб цӀамгӀалаха. Нилъеца цӀам бараб гуроха. Жиб-жиб бакӀалда росабалъ рукӀуна домаха, жинир дубер буго цӀамгӀала лъим букӀун бакӀ. Дубаса босараб гьаб. Желательно цӀамгӀалаха. Нилъе цӀам инабураб гуроха, тӀабигӀияб цӀамгӀалаб. Гьелъин хӀалтӀизабила, цӀороралъин хӀалтӀизабила. Гьанже гъуб хӀажалъи бугонани гурого, гьаб киса-киве чи чурун лъим хилъизаб, лъим хилъизаб къагӀида бугон гъуха. ЦӀохӀ-цӀохӀ мацӀалъ чиги вугонани, цинги гъул хӀажалъиги гьечӀонани, риидал заманги бугони, багӀараб заман гъоси, наоборот, цӀороралъин лъияб букӀинарищ? Гъоб гуребги, гъоб хинаб лъадаца гъоб чуранани, кӀалдисан къватӀиб би баинабуралъ. МахӀцин бачӀинабилаш, гъо махӀ хехго. Ахиралда гури? Эдин ракъараб буго, щай амунани гъо махӀ жо гьабичӀого букӀине. Гьанчи тӀоцебе черх чурилалде гьасул ургьимес бацӀцӀад гьабизе ккола. Кинан? Гьадин. Гьанже гьаниб кванан кквецун квегӀалъ гьабизе буго гьабха. Гьадин квегӀалъ гьадин тӀаде цун, тӀаде цун къватӀиб бачӀинабила гьажаниб бугеб жо. Гьанже цӀакъго хӀалги гьабугейила, бакьун жо гьамун зарал гьабулев цӀакъго хӀалги гьабугейила, но лъикӀав тӀаде цун лъикӀав къватӀиб бачӀинабила. О, кумак гьабулев чиги вукӀайила, гьарзаго лъим тӀолев, тӀолев. Шах. Я. Гьадинани? Круговой, гьадинани? Гьадинан, гьадинан. Гъоб къватӀи жо лъикӀ бачӀунеб букӀунила гъодин гьабунани гури? Гьанже гъосул гъоба жаниб бугщина жо къватӀи бачӀине кколаро гъобха. Гъобу бачӀун гуро букӀунареб, хъублъиги букӀунеб, къватӀи бачӀун гуро букӀунареб жо лъугӀизабизе гьабулеб жо буго. Охарав чиясул кинабни мышцаби риччан рукӀунелъул, хӀалабиз кколаро гъоба. Цо гьадинаса бахъизе бахъун, гьадин цурабго рехун, къватӀи рехуна. Гьебмехалъ гьанив къватӀиги бачӀина, хулизеги гьабун, гьанчи вегизабила гӀодове. Гьанчи гьасул хулизабуна, гьанчи гьасул малъал ругонани, ва малъазда гьоркьоб чороклъиги бугонани, гьаб кӀиябго нани гуриха, гьасул малъал рацӀцӀад гьарула. Малъал рацӀцӀад гьарула. Гьанже цо чагӀи рукӀуна, цо-цо килищалъе цо-цо гӀучӀги жалги гьанара бардак гьабулел рукӀуна, гьезда къваригӀунаро, цо гӀучӀалъ кинабго гьабунаниги, киналъего цо-цо гӀучӀ букӀаниги, цинги гъосул килщазда гьоркьоса чороклъи бацӀцӀад гьабула, щай, черх чурулеб мехалъ лъим гъоркье щвезе кколелъул гъоба гъоркье, малъазда гъоркье. ХӀатӀазулги квералъулги килщазул малъал рацӀцӀад гьарула. ТӀоцебе байбихьула каки чуриялъул тартибалда гури? Абизе ккола, абизе ккола, аби. ГӀаврат чурун хадуб квералги чуризе бугоха, чӀортӀое хисизе. Нилъеца гъоб, асул гъоб лъим гъезе жо гьабичӀищха? Цинги хъвалилде, гьаб цо, гьаб рухги даб кодоб босабун, гӀемераб лъимги тӀамун, доб чӀортоги тӀажемун, чуризе ккола кӀиябго гӀаврат лъикӀ, гъоб чороклъида гъоркьа ине. БацӀцӀадабун. Эмма хадуб чӀорто босун рехула дубе нахъе тӀад. Доб черх чурилалде гьабулеб жо гури? Черх чуризеде, каки чурилалде гьабулеб жо буго. Каки чурилалде. КвегӀаб квералда чӀортоги жемун, уверенно вукӀин ккола, яги гъоба гъоркьа, я гъобе гъоркьехун, я дубехун кинниги чороклъи хутӀизе бегьуларо гъоба. Гъоркьа бугеб гъоб жо тӀадги бахъизе ккола гьадин квер. Гъоба гъоб бакӀун цадахъ щурун гъобги балагьизабун, гьеб мехалъ хисила цӀидасан чӀарталги нахъе рахъун, сапунаца квералги чурун. Гьанже ни чӀорто щибизе, гьанже аптечный перчаткаби рукӀуна, цинги утӀара. Гъобги хун, гьеб мехалъ байбихьила, каки чурил. Я. Перчатка хисизе ккеларо. Об резиновый жо булъу гъоб, резиновый жо булъу гъоб. Сапун бахун чуризе ккела гъоб. Обги чурила, цинги обги бацӀцӀад гьабила, цинги гъосул тӀагьаратги гьабила, гьанже, гьанже вегизавила. Гьаниб магӀарзухъанги цинги нилъеца абулеб гъоб, мазмалдатги, истиншакъги, божухъа гъосул гьаниб магӀарзухъа аварагасаги бацӀцӀад гьабила, гьаниб кӀалалдеги сивак бахъила. Гьанчи руси росун, гъоб малъа къунцӀулел тартибалда желательно ха гьаб, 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 хаду гьаб. Гьанчи малъа рацӀцӀад гьаруна килщазул, кверазул килщазул, хаду хӀатӀазул килщазул, доб квараналъул гьитӀин килщаласа квегӀалъул гьитӀин килщал щвезегӀан дозул малъа рацӀцӀад гьаруна, хӀажалъи бугони гъо рацӀцӀад гьариялде. Бегьиларищ, амма дир малъал гьечӀунан, яги руго малъал рацӀцӀадал руго, дир щиб гъоз гъоркьа, я къунцӀал ратани, яги цӀакъ-цӀухӀзабун гъоркьаса рацӀцӀарал малъал ругонани. Гъов, аскӀов лъикӀав хъулухъ гьабулев чи вугони, гъов букӀине ккола гӀала черхги чурун, каки чурун, мегеж бетӀерги къунцӀун, цӀакъ-цӀухӀел чӀезе вураги рукӀуна гӀадамал. Цинги кӀваричӀого таралги рукӀунаха. КъунцӀизе карагьатаб буго. Рас малъ тӀасинабизе карагьатаб буго харас. Я. Гьеб яралъул къварилъи букӀун батиларо. Гьанже гъужа гьавулеб мехалъ, мисалалъе, хӀежалде вугони, цинги бетӀер цунигицин бетӀералъ рас унел рукӀуна, карандаса черх щулеб мехалъ унел рукӀуна, хъвараб мехалъ унел рукӀуна, об рас анани, об рас цадахълъизе буго. Гьанчи гьасул черх чурилалда цебе каки чуризе суннатаб буго. ГьечӀи, каки чуризе суннатаб буго, хӀатӀалги чуричӀого тун. Гурищ буго? Гьанчи асул квералги чурила, нилъеца дица убатӀихьалда хъван унаха, тӀадаб жоялъе гьабизе паразаяб, паразаяб жоялъе гьабизе суннатаб жо щибила. Гьеб бугила каки чуриялъул ниятха. Гъосул каки чуризе суннатаб бугила, суннатаб каки чуриялъе ният гьабизе тӀадаб бугила. Гъосул черх чуризе паразаяб бугила, гъолъие ният гьабизе суннатаб гурони гьечӀила. Гуриха. Дица ният гьабуна, цинги гьасул, цинги суннатаб каки чуризейилан ният гьабун. Рас гьадин борхун букӀулъул гьадин. Гьадин борхун букӀун гьаб, гьаб, нахъ жо букӀун гьаб. Гьанже байбихьулеб чуризе, чуре. Гьале кӀиявго квер чурана, цин тӀай лъимги тӀун гьасул, гурищха? Нилъеца абулеб абун гьадин, гьа. ЦӀалун халъ, гъоб, замир гъосде буссинабун цӀалила хаялъунани кӀиябго шагьадат битӀила, гъобулъо цинги суннатаб жого. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Щибаб лагаялде гури? Цинги Гьумер чурила хадуб гьасул. Цинги киса-киго. Гьаб нахъа жушлъилев, гьаб нахъа жушлъилев. Гуро, гьаб гьанив гъоб кумекалъеха, бетӀер гӀодо инчӀо букӀине. Хъаялда жаниб букӀунарищ, цо ванкъара букӀуна. ХӀатӀайхун тӀабагьар букӀунарищ нилъер гъоб раса? Унха, раса, расадаги дуба нахъа букӀуна цо да борхатаб жо букӀуна. ХӀажалъи ккани гурого, лъезе кколаро нахъа жо. Гьанже чурила гьумерги. Лъин гӀодоб билълъунеб хӀал букӀине ккола. Хадуб чурила цинги кваранаб рукь. Хадуб чурила квегӀаб рукь. Хадуб бетӀерал масхӀуги гьабила, хӀатӀал чуричӀого тела. ГӀундуздаги гьабилаха масхӀу. Чурул мехалъ гьадинги гӀундуз цадахъ чуруларищ? Гьанчи гьасул черх чуризе бегьи. Мегеж бугонани халаха, бетӀерги рас бугонани. Расги отдельно лъуна. Расги цадахъ гьукъилла. О, расги отдельно лъуна, гъо мусулман цадахъ гьел тӀахъанан, гьеб мехалъ байбихьана гьанже. БетӀерги цо дагь гьетӀизабила жанилъи мичӀ букӀине. Оха, гьадинаса цо дагь гьетӀизабун. Гьадин, гьадин гьетӀизабуна. Жанилъи мичӀ. Каки чурана гури? Каки чурун лъугӀана. Гьанчи байбихьула гьасул черх чуризе. Черх чурул къагӀида буго, тӀоцебе гьасул бетӀер чурула лъимги тӀун. БетӀер чурула лъимги тӀун. Цинги цин сапун бахъил хӀажалъи бугони, цин сапнаца чурула цо нухалъ. Гури, сапун бахъун лъугьараб мехалъ гьаб чури рикӀкӀунаро, рикӀкӀунаро щиха, сапуналъа бацӀцӀадги гьабун бачӀараб чури гьечӀи, гъубу цо чури. Сапуналъул лъим нахъе ун хадуса чурараб. О, хадусалъун, о, мисал, щибаб бакӀалъа сапуналъул лъим бацӀцӀад гьабуларищха? Гъожо цо чури ккеларищха гъоха? Лъим бацӀцӀад лъим бачӀинегӀанлъидал цо чури сапуналъул лъим нахъе инегӀан. БетӀер чурана, кваранахъ цебеса чурана, хаду гьадин гьетӀизеги гьавун, нахъаса чурана кваранаб рахъ. Цинги квегӀаб рахъ цебеса чурана, хаду квегӀаб рахъ нахъасан чурана. КӀалгъоркь вигизавиларо, кӀалгъоркь вигизавиларо, гьа. Гьаб цо чури лъугӀана, гурищха? Гьагъадин чурила, гьасул килщазда, гьоркьов килщалги рахъилащха, гьаниб инкули къалахъ килщалги рахъун, чури гьабила гьасул черх чуриха. Гьанже кӀиабилеб нухалъги чурила гьагъадин, лъабабилеб нухалъги чурила гьагъадин. Кафур жубазе. Гъолъул лъималъул цоялда гъорлъе кафур базе буго гьечӀищха, махӀ бугеб жо. Ахирисалда гъорлъищ буго? Гьурия. Я. Я. Гьурияталас гъоб тӀаса унарехӀла лъим. ГӀемер бачӀоха, дагьа-макъа жо гьабунха. ТӀоцеси кӀиялде чури булъухъа, гъолъ гьурият борхулелъулха. Гьеб мехалъ махӀ берцинаб кафурлъи букӀунаха. Гурого, хӀенехӀлъи абуна дица. ХӀенехӀлъи абуна. Гьаб хӀенехӀ абулеб жо, гьаб жо буго, борохь бачӀунаро. БичӀчӀулев нужеда. Борохь гъов гӀасу къаларо гьагъаб хӀенехӀ бугеб бакӀ. Гьелъие гӀоло тӀаса бищараб жо буго хӀенехӀ. Ахирисеб мусруялдеги базе бихьизабун буго, черхалдеги базе бихьизабун буго. Гьагъадин лъабго нухалъ черх чурила гури. Черх чурараб мехалъ босун палатинцагун, гьав Гьанже гӀелеки нуж, гьанже. Гьанже гъоб гьабилалде гъоба буго, ният гьабизе иш дуба, гьаб лъин, паризаяб, гьаб жаназас гьаб лъин бахъизе абуни ишин нуж хъван вазиш гимби. Киниги хъвачӀугилан абун, каки чурил мехалъ гьабичӀха нилъеца, тӀоцебе бицине, каки чурил мехалъ ният гьабизе тӀадаб бугин, черх чурил мехалъ ният гьабизе суннатаб бугин абун. БичӀчӀана. Цоги жо хутӀарабищ гьоркьо? ХӀатӀалги черх чурила, цадахъ чурила ишхо, лъабабго нухалъ хӀатӀалги чурила ишхо. Гьанчи босун палатинцагун киса-киб буго лъутлъала ва къвазавила, гьанчи лъабго мусру тӀамила адабалда аскӀо гӀодо. ТӀамила гьанас. Лъабго мусру тӀатӀалаго. Мусру баялъ гьадин жо буго. ГӀадамазул цо шватаби ретӀулел, чалма къалел, торосикӀ ретӀулел, гӀемер гӀажар рукӀуна. Гъобги бегьула, амма бищун хирияб къагӀида буха, щибго гъоркьан тӀасан жо гьечӀого, цӀвак-цӀвакараб лъабго хъахӀаб парда бихьиназе. Цинги руччабазе щуго. Щуго левулеха руччабазул гъоркьан ретӀунеб тӀажу цо, тӀасан чӀвалеб, ретӀулеб гурде кӀиго, кӀаз лъабго гьалда, лъабго мусруйилан. Хаду кӀиго хамги хъахӀаб. Хадуб хъахӀаб кӀиго хамги. Гьеб буго руччабазул. Бихьиназе без лишнего лъабго бацӀцӀадаб хъахӀаб. Цин. Гьанже гьаб жо нилъеца бацӀцӀадабун, гъобаса гарграмлъи жуго, гъов жанилъун расагун цадахъ палатинцалъ бацӀцӀадабун, кимниги мухӀканабун, реччел течӀо кимниги къаркъалал. Гьав чи вуго расаялда жанечӀи, расаялда жаниса восизе восун, гьав чи лъола доба тӀад. Гьанчи гъоб гьаб гӀавраталда рехараб жо гьечӀи, гьаб жо, гъоб хисун, гъобги тӀамила, гьаб жо ахирисе гьаб тӀаде баччараб мехалъ нахъе рехулхъо. И накабаздаги, хӀатӀил килщаздаги, цинги квераздаги, гури? Кверазда, килщаздаха, гьани. Гьаниги, гьанигиха. Къвалакьги, цинги гьанибги, цебенахъа кӀиябго гӀавраталдаги. ГӀундузда жанибги, беразда, магӀазу къалахъ, кӀалалда, надалда. ХутӀарабищ? Я. Оха, гьаб кӀалалда, гьаб кӀиябго цадахъ вулъа баал аскӀо гьадин лъилаш гьадин. Гьанже квас-квас. Я. ТӀалъун тани гӀола. Гьанже кӀалалда магӀазу къалиб чани тӀалъун тани гӀола квас-квас. Суда жани гури? Гьанчи, я, буго, бегьулилан буго. Хангун. Ханте хапусухъ буго, гьанисан бихъун. Гьаб бихъараб рахъ, гьабула нахъасан данде бачуна. Гьаб бихъичӀеб рахъ цебеца гьанибе бачун, цоцазда данде шула, гьаб дуруси ккола. Гьаб просто гьадин хамжибун тани гӀола сверун. Нилъеца тӀоцебего абун бугищха, МухӀаммад, торосги ретӀизеги бегьула, шватаби ретӀизеги бегьула, чалма къазеги бегьула. Амма гьелдасаги лъикӀаб буго къачӀо тезе, ретӀичӀо тезе, къачӀо тезе. Цин гъаниб тӀадги лъола ватаха, гъоба гъоркьги лъола ватаха. Цинги гьав нилъеца бицаращина лагаялдаги лъола гъоб. Гъоба гъари чӀучӀун букӀун, гьадин ватаги лъун, гьанчи. Расул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам рагӀулеб буго, хӀатта гӀавраталда жанибецин вата бугӀулеб гӀадамаца. ГӀавраталда жаниб бугӀизе кколаро, гӀавраталда тӀад лъезе ккола. Цинги гъоб перчаткаби рукӀине ккола, гӀавраталда хъвалищинахъе гъочиясул, цинги гъоб перчаткабаз бецинавун гӀавраталда кинабниги, цебе нахъа гӀавраталдаги, суждаялъул лугбуздаги, цинги къвалакьги. БачӀунеб жо къотӀизабизе кӀолареб мехалъ гьабулеб жо бугони дос абулеб жо хагъуб. Бакьал жо унтарал чагӀазул букӀуна, чӀезе кӀоларо. Хасго руччабазул чанго абуни, би къотӀизабизе кӀоларо букӀуна, цебесеб нахъа кин дила щиб дин абун. БукӀун кинда букӀин? Би къотӀизабизе кӀоларогуй? Ну, гъодин букӀунила, Гъоб гьагъаб как балеб мехалъ гьабизе бихьизабураб жо букӀун, гъолъи гьабизе бихьизабун. Бихьун щула гьабизеха. ТӀад гъожоги чӀван, цинги. Салафуна, Руччабазул бугеб суал буго. Руччабазул бачӀунеб гьаб жо, чӀагояв чиясул жодорго гьабулеб къагӀида гьабуна. Гъоб истихӀазат бугеб гӀадамалъул гьечӀищха гъоб как базе ккараб мехалъ гъолъ гьабулеб рацӀцӀалъи гьечӀищха? Гъодинан гьабизе ккола гъолъ къотӀи бачӀунареб хӀалги гьабун, цинги тӀад жоги бухьун щула гьабилаха. Я бихьиназулги букӀуна ругъун гури. Ругъун букӀунани, гъоб би къотӀизабулел жал хӀалтӀизарила, кӀванагӀан би лъугӀизе тӀалаб гьабила. Бажарараб жо гьабунха, гъодина гьабила гъоб, гьабун чӀолей гьечӀунани, гьемахъ гьабизе ккелаха, гъоб паспортги гьун къватӀиб жо бачӀинаб ханщула. Таяммум чуризе чи вугони, таяммум гьабула. ЛухӀар. Лъоса абухъе зубе жаниб жо бугӀиларо. Жаниб жо бугӀин гьечӀо. Доба къапӀизабун тӀажуги лъун, гьаладин тӀажу бухьани. ТӀажуги лъун чӀолоялъ бухьина гъоб тӀад. Цинги. Гьанчи мусур балеб мехалъ тӀоцебе кисиб тӀаде бачунеб, квегӀабищ, кваранабищ? Гьалиха квегӀаб рахъасулха. КвегӀаб рахъасул гъоркье бачуна. Я. Гьасул кваранаб абулев нилъер гуро хай. Гьабалда гьадин лъезе бихьизабун муха цӀинилда тӀад. Бегьула, гьадин буго бищунлъи. Гурищ? Кин буго? БатӀалъи гьечӀо, кисалъ унаниги хану, хӀалбихь опыталъ ккараб жо, цо Къаркъала кӀудияв чи вугони, гьасул ккола хабалъезе. Ккола, ккола гури. Гьегес гӀатӀида вугони ккола гъоб. А чехь гьадин чи вугони, гьаб херасул ккола гьабула, гьадин хьибилалде риччан теха. ГьечӀони тӀад лъеха гьадин. Яги пабахъо гьеб чехь гьадин. Гьадин лъела основномха. Значит, гьадинан бачинаха мусулу гурищха? Кколаро, гьаб бакӀалде щвани гӀолар. Общий данде щвани гӀолар. Гьаб чалма гьабизе бегьула, цин гьеб тӀад къал. Значит, чалмай. Дос абулев бухьине жо гури. Об сразу тӀамизе тӀамунани лъеб букӀун ас абухъе, МухӀаммад абухъе хабар, гъотӀан ХӀатӀадасанги, Наккадасанги, Каранасанги, гьанисанги ункъавла аси бухьун жоха. Гьаб данде щвараб, гьадин цӀацӀан унареб букӀин кколаха данде щварабха. Бегьула. Гъоб данде щолеб ин бухъес ккела. Гьеб мусруялъулги. Абицу. Суал бакаралъул гьеб лъи халалъила абуналъул. Халалъи буна, мисалалъе, чиясул 180 сантиметр гьечӀищха? Гъолъул одна треть тӀаде жубайла. Гьеб ккола 210 гуро. 50. Гуро. 240. 200. Одна треть, ну, лъабкъо. Ага, 240, 240, 240. 240 килош. Одни гьабила халалъи. Ай, гьанибехунги, гъобехунги бухьизе гӀураб бакӀ букӀинеха. Гьанже гӀеблъи цинги гьаб гъужуздаги чӀван тӀадеги жи кӀиго. Ну, лъабгоха. 10 батани, 30 батани гӀеблъи 90. Минимум мусуласе гӀолеб жо буго, руччабазе бихьиназе батӀа гьечӀо, цохӀо мусра бана, лъугӀана. Щиб гъоркьа тӀасой цохӀо черх бахъана гури тӀолго, лъугӀана парз тӀубана. ТӀаде тӀубалеб жо буго, цо нухалъ гьаб бана, гьанже гьадинаб мусру цоги кӀигоги тӀабала. Лъабго парда гьабила. Гьанже ахадасаги бухьина, тӀарасаги бухьина, накабасаги бухьина, гьанже квер ругеб асаги бухьина. Амма къавг асаги бухьина. Гьанже гьаб жаназа къирбаялдеги буссинабун лъела гӀодо. КӀелалде бетӀер. БутӀа гьаб нилъеца бицине лъабго къагӀидалъул бутӀарабха. Кварана хьибил, квегӀа хьибил, нахъо гьадин. Гьанже, масала, вухӀарав чи вугони, таяммум гъосул кин гьабулеб бихьизе бегьулеб? ВухӀарав. Эхех гьанкъарав чи вуго, лага тӀутӀарав. Черх чуризе, тӀубан черх чуризе санагӀалъи гьечӀев, лага чури санагӀалъи гьечӀев вухӀарав. Лага тӀурав, цинги тӀурав, гьесда къулъул букӀун чи авариялъ. ТӀураб бугони гъо, мисалалъе, данде бачина, мисалалъе, квараца букъила гъо, цин би бачӀунареб хӀалалъ, бакьал къватӀибе бачӀунареб хӀалалъ. Чуризе чурун хадуб бегьула. Гьадаб жо, мисалалъе босан, дица буго доб босун тун дуба къавтӀа. Гьа, хирургазул букӀуна, гуро, хирургазул букӀуна, букъулеб гъванкӀи, гъванкӀи, гъванкӀи тӀудо жо балеб, квар балеб жо букӀуна баха. Жанисан заклепать гьабулеб жо букӀуна ба. Мисалалъе босани, гьан батана гьаниса гьанихун чӀван. Гьаб жоги гьалтӀи тӀаде бачун. Гьаб жо доб нилъеца, доб биг бачӀунгун чӀолелъул гьаниса. Гьадаб цӀамул лъин гьабунани, магӀакӀ батани, магӀакӀалъул лъин гьабунани, гьадаб жоялъ чӀванкӀан къотӀизабула гьаб лъин, гьаб бачӀунеб гьаб би. Химический гьазулги рукӀунелъул, медициналъулги. Гьадаб жоялъ хвария росун, гъолжалги ран букӀадухъ гаррам лъаларитӀахъан букӀине букӀун къачӀаз бола. Гьезул чӀвазе рес гьечӀеб бакӀ бугони, лага тӀун бугони чиясул, масала. Лага тӀун бугони чурилаха, би къотӀизегӀан чурилаха, би къотӀулей гьечӀони, цинги тӀад гьас абулеб я магӀакӀ, я цо жо кӀванагӀан рес бугеб хӀалалъ чӀезе биги гьабун. Рукь тӀун батанани, масала, гьаб тӀурабас гъоркь гӀодо баин букӀунарищ гьаб бакӀ? Гьабас гӀодо баингун тӀогъулъи, гьабас тӀураб маха, гьанисагун бачӀунарелъул. Гьаб бакӀалда гьагъаб дица абураб магӀакӀ батаниги, доб жоялъ батаниги, гьаб жоги чӀезабун, цадахъ лъелаха гьаб. Рукьги лъела гъоба цадахъ. Масала, гьаниса гъубзаб къантӀилан би бачӀан бухьизе буго чурулеб мехалъ, бухьан чӀолелъул. Бухьанги чӀола гъоб. Гъоб хварав чиясул, гъоб чӀаго чиясул гӀадин букӀунаро гъоб би чвахулеб. Чвахулеб букӀуна гъоб, гъоб бухьаниги чӀола гьаб. Бухьаниги чӀола гьаб. Гъоба тӀагьа гъадинан, гьаб цо цӀамулъа даса обработатги гьабуна, гъадин гьабуниги чӀола гъоб. Цо кӀиго къоялъ цебе, лъабго цебе. ГьитӀинаб лъимер гъоб цӀинаб букӀана, гьаб хвараб лъимер букӀуначиха, къотӀараб гьанже гъвас букӀана, би бачӀун цӀвар бухьана гъоб чӀалица. О, лъимералъул букӀуна гьадинаб тонкость. Бихьин лъимералъул, нилъеда хьазда батулаха, о, суннат гьабулеб бакӀалда гъоркье лъим щвезе кколелъул, гъолъие таяммумги гьабизе ккола. Гъолъие гьаб черх чурилалде, цин таяммум гьабила, хадуб черх чурила. Бегьула, гьединги бегьула. Цебе гьабизе лъикӀав. Хадуб гьабизе. Тартиб каки чуриялъул гурого, черх щвезе тӀада гьечӀелъул. Таяммум гьабизе ккола, гъоркье лъим щвезе кколелъул, гъоркье лъим щвезе кколелъул, бихьин лъимадул таяммумги гьабизе ккола. Масала, чуризе рес гьечӀев чи вуго, вухӀарав чи, гъосул таяммум кин гьабизе? Кверал гьадин, дица ният гьабуна, гьасул черх чуриялъул паразаяб таяммум гьабизе, жаназаб как базе, жаназаб как базе хӀалалъизе букӀине таяммум гьабизе ниятги гьабун, цинги босун гьадин хӀуралде тункун, гьадин гӀумруялдаги бахъила, хадуб тункизе тункун, кӀиябго рукӀалдаги бахъила. Цо хамида тӀад катан тӀалъун басрияб жанив виччалинги. Басрияб жани? Чурисиналъул гъосул гъобза чури лъугьунищ гъобза? Я. Лъугьуна, лъугьуна, гъемас уже. Гъов, рахӀмагьуллагь, СагӀид МухӀаммадил гьамун бицунеб ман дида гъов, гъосул куска гуро кодоб щвелъулха. Ва куска ракӀарун ва сетка тӀадги лъун, тӀадаб душалъ гьадин чуризе чурун, цинги пакеталъеги бана гьадин, даб мусурги бана гьадин мукъана гьавулев. Рес бугеб жо гьабизе кколев гьалас. Цо гъов чу бухӀарав чияс устав гӀералъарав гьунаричӀо тӀад гьав ккараб жо. Гъов пардавлъун бугищ гъосул засугьараб бакӀалъ? Къаркъал гури? Гъов букӀине шалти гуш гьавулев вугин. Таяммум. БухӀарав чиясул, чуризе рес гьечӀев чиясул гьабулеб жо буго таяммум. Хал букӀун, щиб гуро, хал бичӀчӀизаби, бикъватӀ бичӀчӀизабичӀоха, таяммум гьабила. Таяммум гьабилаха, хутӀарал чуризе чурилаха. Таяммум гьабилаха, таяммум гьабун толеб жо гурелъул. Гьаб чуризе чурила, гури. Лъим щвезе рес гьечӀеб бакӀалъе гӀоло гьабулеб жо гурищ таяммум. Вукъуна, мисалалъе, гьитӀинаб лъимер батана, цо бухӀараб бакӀалда гьаниб хӀеда, тӀаса, гъоркьаса рахъалда ругуги ха, тӀаде кайорги ккун, просто букӀине кколеб каптит гьабураб гӀадин вугӀан лъимер. Биун. Гуро, гьаб, гьадин квер хъвараб мех гьан бачӀун вугӀан нахъе босун. Хъвараб мех хъвараб бакӀалдаса, уже тӀад таяммум гьабичӀого, чуризегицин квер бахъизе хӀинкъараб гьаб вугӀан тӀаса. Гьадинаб сетал тӀалъунеги гьасаб хъвалъе чан гьабизе рес бугонани. Гьабилаха гьечӀонани, таяммум гьабила. Таяммум гьабулаго, хӀур хъвазе рес гьечӀелъул, тӀаде щванищ тела, кин гьаб? Щай, гьадин, тӀад хьухьизе кколарелъул гьадин. Асар бухъи. ТӀад цуни гӀелаш. Ккелалъари щиб? Цоги цо случай ккун букӀана гьадинаб. Осу доваса чӀван вачӀарасул, ос скрывать гьабун гьанисан нудул райчӀараб каратӀкӀиха. КъотӀун варго букӀана гъо бил, ос бичӀчӀвар вас гьарасул гьоркьосан букӀун буго, гьаниб къотӀун букӀун буго черх тӀаса гъозха, ос скрывать гьабун. Хадуб букъизеги букӀун. Гьанже лъин анщинахъе чурула нахъеги бачӀуна басасул бярхӀ асул. ЧӀварго букӀана гьанже, гъудин цо багъаризе течӀого бацӀцӀадги гьабун ва тӀад букӀаго расал тӀадха. ТӀаде ханги рехун цин жаназа как банаха усул. БитӀун муха. Гьабизе куслъачӀого. Ва хъублъи къватӀиб бачӀиналде цин. Дагьа гӀай багъарани, уже би бачӀине букӀана. На месте гьадингоги вообще лъикӀаб буго гьаб. Черх чурун бахъарабищ? На месте сразуго цо хаду жамагӀаталъ хаду базегӀангиха. Цо кӀиго лъабго чи вачӀун, гьасаятар чай акӀарун, сразуго жаназа как бан тӀаса бихьизабизе лъикӀаб буго. Я. Гьедин лъикӀаб буго гьабизе. Гьанже масала, гъочи би бачӀана гъосул, бахъана къватӀибе. Как балалди? Как балалди бачӀани, хъублъи чуризе кколаха. Как бегьуларо. Я. Как бан хадуса бачӀани, Рамали ибн ХӀажарасда гьоркьоб хилаф буго, гьелъул. Йо, цӀакъ чорок лъун буго, мусул хиси кколеб батила. Чороклъилаб жо хъублъи гьечӀонани. Хъублъи би буго, хъублъи. Би бугонани, гъоб какалъе гурого рацӀцӀалъи къоро гӀунарин. Цинги какалъе гурого рацӀцӀалъи къоро гӀунарин, как бан хадуса хъублъи бачӀиналъул къварилъи гьечӀила абурабги рагӀи буго. Амма халъ Гъоб Рамали ибн ХӀажарасда гьоркьоб хилаф буго лъуха. Хъублъи? Бусруха. Хъублъун батанани? Жаназа какги бан батанани, черхги чурун жаназа какги бан, иш тӀубараб чи ватани, мисал, эхеса бачӀунаш эхеде жаназаха. Гъоба чурунги букӀуна, гӀемерисеб жаназа какги бан букӀуна. Цинги эхеде бачӀараб мехалъ, уже цӀидахъин жаназа как базе бокьанани, хъублъи тӀаса инебизе ккелаха. Унха, гъоб мусру хиси кколаро, гъоб чурин гьавла жибго хисани бокьанани, бегьунгутӀи щиб хавуна хис. Хиси кколароха. Хъублъи чурани гӀолаха. А жаназа как базе бокьичӀони, цинги гъодин лъезе бегьулевха гъоб. Хъублъигун цадахъ. Жаназа как бан, какалъе гурого ракӀалъе къулгьун гьечӀо. Гъоб чурулеб мехалъ цӀалулеги буго, «Бисмиллагьи ва гӀала миллати Расулиллагьи» абураб дугӀа чурулеб мехалъги цӀалула, хабалъ лъолеб мехалъги цӀалула. Цо щущхъуй жани рехун, цо чагӀаз дугӀа лъугьайищ хъадахъ? Гьеб буго гъоб мусруялъул лъолеб жо. Мусруялъул лъолеб жо руго хасал хъварал, ФатхӀул ГӀаламалдаги буго хъван мусруялъул лъолеб жо. Гъоб, щу, замзамалъул букӀуна гъобалъун щущхъуй жани гьабги тӀела тӀадин абун гъолъул бачӀун букӀана. Гъоб гӀадамаца баракаталъ гьабулеб жо, мисалалъе, цо устарас кьураб букӀанани, гъотӀан ретӀулеб жо, яги ихӀрам, яги цо такъи, гъодин баракаталъе мехалъ, яги хӀежалда бугеб ихӀрам бугонани, яги замзам чурараб жо бугонани, яги гьадинго замзам баракаталъе тӀаде щвазе. Мактубаталда гъоб мусрул тӀаде щвазе букӀана гъоб, мунчи? БукӀана. Ну, черхал щулали чун тӀад мусрул дин. Замзам. ТӀаде щвазе баракаталъе гъодин жо гьабунани бегьула, лъикӀаб букӀуна. Гьанчи? ИхӀрамал гӀоларо, гъол рукъизе ккола гъол. Цо жемураб 10 дандукъун гьабуниги, цо жемураб цо малъиларищха? Руччабазе ретӀун жо буго гуди тӀажу. Гъозе гъо мусрулъун малъу. Жаназа как бала гьанлъа гӀемерисеб букӀуна, жикиналзул каранда рахъкезал гьорчал ккарахъго, ролъул дурин хисун ккеялъул къварилъи жо букӀунищ? ГьечӀо. Жаназа как барас нахъе парз тӀубала, жо къагӀида, желательно къагӀида, бихьинчиясе бакъ баккудехун бетӀерги ккезабун, бакъ тӀерхьудехун хӀатӀалги ккезабун вукӀина бихьинчи. ЧӀужугӀадан гӀаксалда бакъ тӀерхьулеб рахъалдехун бетӀерги, баккулеб рахъалдехун хӀатӀалги гьабун лъела чӀужугӀадан. Жаназа как балеб мехалъ гъодин базе лъикӀав. ЧӀолеб бакӀ буго чӀужугӀаданалъул бакьулъха рухъодиялда нахъ, бихьинчиясул гъажалда нахъ. ЧӀезе. Цо гӀодор лъура гьадин, чехьатӀаде лъура жаназа гьечӀи. Гьадин чехьатӀаде лъура жаназа, гьадин ватӀа жо бусун гьадин гьечӀизари лъикӀав. Я, он как валимах. Как валимах. Кихун сверизаби? КъотӀи босулеб мехалъ гури? Как бана, как базе лъун букӀана, бетӀер Бакъ баккулеб рахъалдехун бетӀерги лъун букӀана. Лъун букӀана, какги бана, как бан хадуб, цинги Как бан хадуб, сверизеги гьавун, къибалдеги вуссинавун телаха. ТӀада къагӀида вуссине кӀолев чи вуго. ТӀада гьечӀо. ТӀада гьечӀо. БукӀин кколаро, желательно жо, рес бугеб жо. Жидер хабалъ жанив восулеб мехалъ, хабалъ жанив хӀатӀазехун рахъалъа восизе вугечӀи. Гьанже бетӀерги цебе гьабунха. Гьале гьагъаб жо буха, желательно жо. Гьанже гьагъаб жоялъул дие чанги бакӀалда бихьана, гьаниб заназул цӀун буго, гьаниса восизе ресги гьечӀо. Гьаб жаназа гьадин гьетӀизабун, додин гьетӀизабун, щиб гьабунги, гьагъав чи хӀатӀазехун вугьуларан. Гьада бетӀерасул рахъалъа гьадин свободно нухде тун. Гъодинаб бакӀалда, гъодин рес жал гьаричӀого, доб бетӀерасухъан восизеги бегьула гъов жанив. ЧӀужугӀаданги бихьинчиги жанив хӀатӀазехун рахъалъан бетӀер цебе гьабун жанив восизе вуго. Хабалъ вукъулеб къагӀидаги хоб буха кӀиго батӀияб, лахӀду, щикъу. Цинги щикъули абулеб буго, бакьулъ Хоги бугеха кӀеврахъаса къидги гьабун, тӀад къаналги ран гьабилин абулеб щикъу. Гьагъаласе хирияб къагӀида абулеб буго лахӀдуялъ къагӀида. ЛахӀду букӀунеб цо хобалъул цебехун ахъалда гьабулеб, цо нахъехун ахъалда гьабулеб. Нахъехун гьабизе бегьула гури. Цебехун ахъалда лахӀдуги гьабун, ва жанзаги лъун тӀакъанал чӀвалеб, къанун ригизабулеб, нахъехун ахъалда гьабун, керен цебехун бусун унарха церан къибилалдаха. ТӀакъанал чӀун гьабулеб. Гьеб лахӀду гьабулеб къагӀидаха. Гьанже хабалъ лъолеб къагӀидаги къибилалдеги вуссинавун, цинги гьале гьадинан лъелаха хабалъги, хабалъ лъураб мехалъ гъол чӀавалги гьадин риччизе суннатаб бугилан хъвалеб гьава. БетӀерги хӀатӀалги хобалда цуйзабизе лъикӀаб бугилан буго. Дуба дуцун, гьамул дубацун, гьанже гьаб бакӀалда гъоркьан доб итӀина. Гьанже гьаб кӀаркьен гъоб гӀералда цунаниги яги гъоб инанзална цӀала ратӀличӀи. Гъоб ратӀаде щван гуриги, гьанже гъоркьи кӀаркьен гъоркьиги базе бегьула гъоб ратӀ. Рахизе нахъе вичӀизе ккела. Гьаниралса гьадин гъоркьи квирги бегьун, гьадин гъоркьи ратӀ чвахизавула, суралдаги кӀаркьеналдаги гьоркьоб. Я. Мусруги бахъун цуйзабизе кколаро. Гьадин мусруялдаги кӀаркьеналдаги гьоркьобе иназалун цӀаралаб ратӀлани гӀо. Толаро, данде бачун толаро. Гъоба гъоркьа цо жо бетӀер бохун букӀина, гъоркьа жо лъизе лъикӀаб бугилан хъван. Къадани хобалда гьабула, цо-цо бакӀалда. Риччарал чӀагӀал бокьани рахъун тӀаде рехизе бегьула, бокьани риччун тезе бегьула. БичӀчӀичӀого тезеги бегьула, жо биччун тезе лъикӀаб буха. Биччун тезе бихьизабун. Цо бакӀалда гӀажамги цӀалула, гъоб кин бугев? Талкъиналъул буха бокьани гӀарабалъ, бокьани гӀажамалъ, бокьаралъ цӀализе бегьула гъоб, гьалъ гъостайила гъоба гӀараб мацӀ лъалила, гъоба гъосе гьикъи гӀараб мацӀалъ букӀуней гӀавила, сирияни мацӀалъ букӀуней гӀавила, жиндирго мацӀалъ букӀуней гӀавила, хилафал руго гъорахъ. Гъоцо гӀенекказе цо асар абулеб къагӀидаги букӀунев, гъоцо гьагина. Нилъерго мацӀалъ цӀалани. Нилъерго мацӀалъ цӀалани. Гъолъул магӀнаги жоги асар гьабулеб жо иш гъо. Ана абунги цӀализе бегьула. Гъоб тӀаде кколеб жо гьелъул, бокъулеб замана, гъосул щиб бугеб? Гъосие гӀилла бугилан гьадин, гъов хабалъ гъов лъолеб мехалъ, гъосул гьаб бокьараб гӀаламат загьирлъизе бегьулила гъобаха. Гъосул гьурмал кьерхиси гӀадинаб, яги свере гӀадинаб, бокьараб рухӀ бахъиялда мекъи ккеялъ гӀадин жуналъ гӀаламат загьиризе бегьулила, гъоб хӀал гӀадамаласа балъго букӀине. Гъоб тӀад хатеби, гьумералда тӀад къоно лъугӀиза гьумер бахчинегӀан хатеби, тӀаса вахчун букӀине суннатаб буго. ТӀад адиял ккун. Чатихъав кин вукъулев жо гьавулев вугелев, гъосул, элхъав сразу гьумер бахчизаб тӀоцебе гьумералда лъола гьав къоно. Гьумералда лъун, гьумералдаса нахъехун бала гьав къоно. Гъоре хабалъе чи вукъизе унмаха, хьитар рахъизе лъужо. Хъублъи гьечӀонани, хьитар букӀун бегьула. Хъублъи бугонани, хьитар рахъизе лъикӀаб. ТӀад къаналги ралаха, цинги къаналги рала, гъоб жаниб ракӀинчӀого букӀине, хӀарщги чӀвала, гъоб жаниб жо гьабичӀого букӀине. КаратӀуги щинаб бакӀги бахчизабила, гьебмехалъ гъоб ункъабго бокӀоналда цӀализе бихьизабун буго Ясин, Сурату Сажда, Табарака, Духан. Как ахӀен щиб буго, хӀухьури замана хабу бугищ шаргӀалда кида? Цо загӀипаб рагӀи бихьана дида валъи. Ибн ХӀажар бидгӀа бугин абун. АхӀичӀони лъие буго. Босун унеб мехалъ, босун унеб мехалъги зикри бачине гьечӀо, бицинаб пикриялда, хӀузуралда, жаназалъул бихьулеб бакӀалда рилълъине руго цере хаду. Хобалъул размер гъоби бицине хабун гьадис гъоб. Хобалъул размер бищун лъикӀа къайда, гьоркьохъе жиндирго вукъулев чиясул гурищ буго? Вукъулев чиясул эхеде квер битӀараб тӀерхьун гӀадинаб гъваридаб букӀинеха. Ай, гӀагашга рукӀи метраги бащдаги гӀанжи кколха. Гъоб бищун лъикӀа размер гьагъа бугин, амма минимальный размер гъолъул хӀайваналъ къотӀи бахъулареб, къотӀи махӀги бачӀунареб къагӀида гьаби буха. Метралъ гъорлъи ккезавунанигиха. Къобакалда гьоркьо къвакӀараб гӀадамазе захӀмалъи биялъ балагьун рекъезабиха размер. Гъодин бакӀалда уже гъолъул минимум тӀубараса нахъе гъодин вукъун телаха. МахӀги къотӀи бачӀунареб, хӀайваналъ къотӀи бахъулареб хӀал гьабуни гӀоло гъобу минимум. Цо-цо бакӀалда бадералъ гьанкӀун бицунеб ракӀ тамаха бакӀ букӀуна, магӀарухъги букӀуна, шагьаралда гӀемер букӀуна гъоб. Шаралъиялда, цо-цо бакӀалда къвакӀараб. Масала, гъоркье гьадин бегьулеб щибниги кьурулеб батани. КӀолечӀони беккизе жал. Бегьулеб батила. Хоб гӀатӀид гьабизе ва гъварид бухъизе суннатаб бугила. Гъварилъиялъул камилаб къадар гьоркьохъев чиясул вахъунги чӀун квер эхеде битӀизабураб гӀанасеб борхалъул къадар буго. Гьебги ккола гӀагашалда 2 метралъул гъварилъиялъул гвен. 2 метр. Гьанчи ункъабго бокӀоналда гьебги цӀалила, имамал щвала. Цинги гьанже гъоб хобалда тӀаде хъван букӀунаха, доб «Мингьа халакънакум ва фигьа нугӀидукум ва мингьа нухрижукум таратан ухраги» абун, лъабго хъат цӀураб ракь рехейила. Гьадин цӀазила хъван. Къонуялда тӀадила. Гьадин херхезила хъван буго ракь. Я. Гьадин кӀиго хъаталъ цӀазила хъван буго, гьадин цӀал буго. «Мингьа халакънакум ва фигьа», гъола жанив вучи къватӀив вачӀиналдеха. Къванар къедаричӀищха? Гьаниб хъвалеб буго. Хобалда аскӀовегӀан вугев чияс суннатаб буго, хобалъул бетӀералъул рахъалъан лъабго нухалъ кӀиябго хъат цӀураб ракь базе хобалда жанибе. Гьесиеги гьеб суннатлъула, цебесеб балуго, «Мингьа халакънакум». КӀиябго нухалъ, «Мингьа нухрижукум». Гьадинха. Гьанчи бала тӀаде ракь хъвала. ТӀоцебе къанаги тӀачӀван. ТӀаде ракь хъвалалде. Эхизе. Нижехъ бакълъухъе жоги гӀаксал щибха гъов ракь хъван. Къонуялде лелъо, именно къонуялда касаться гьана букӀинчӀо букӀиндев. Хобалда жаниб. Рахнаца балалде цин, цин. Къанал тӀун лъугӀа. Оги хобалде бажулъидал, къонуялде бажулъидал, батӀаго. Гьеб цо гьанже бихьизабухъе гьанисияб къонуялда хобалда жанибай. Гьанисица гьанже тӀаде ракь хъвамахъана гури. ТӀаде ракь хъвамахъана гьанчи иргашана сунде? Талкъиналде. Талкъин. Талкъиналде. Гьабизе мустахӀикъав чи гӀодов чӀела гьеб хобалда цеве къиблаялъул рахъалда хварасул гьумералда битӀун. Гьаб бакӀалда гьасул гьумер бугеб мехалъ. Цинги гьалабаалда гӀадин гъосул гьумералда битӀун чӀела гӀодов. Къиналде мугихун гъосеги вуссун. Гьеб мехалъ цӀалила талкъин. Талкъин цӀалулеб къагӀида цинги батӀаго кинанчияс лъала. МустахӀикъав чи инарулев, тажвид махраж бугев инарулев чи ватила, ой. МустахӀикъав чи лъалев жо, гьав хварав чи чуризе мустахӀикъав, жаназа как базе мустахӀикъав, талкъин гьабизе мустахӀикъав чи щув? Бищун цевесев гӀагарав чи хварасул. Яги гъос вихьизавурав чиха. Хварал бакӀалда вагӀза гьабизе бихьизавурав жо гьечӀо, хажибго гъоб асар тунеб бакӀ букӀун, хвел жоги гьабураб, гӀемер бакӀалда гӀадатги битлъараб жо буха, дида лъикӀалъун бихьула хажиб. Киналго рахъун чӀун къиблаялде хунусун цояс гьал хадур ругел рагӀаби абун, цогидаз амин бачун, халатаб замана тасбихӀ бачин. Талкъинги гьабила, хадуб лъим тӀезеги бихьизабун буго. Лъим тӀолеб мехалъ абулеб дугӀаги буго. اللهم أنطق لسانه بالصدق والصواب, дугӀаги гьабун. ولقنه حجته. Лъималъул дагьмакъал бугони, гӀиш гӀолого къадар тусуясе кӀудияб Обла, гӀензуни тӀинкӀунила абула гьанна харбал, рихьарищ духъ харбал гьалъул? Харбал ворчӀулила. Цинги гӀензуин тӀинкӀулила, гьаб хоб къазе жо гьабизе мурад батила гъолдаса. ЛъимтӀей буго бихьизабун, лъимтӀиялъе гӀила гӀамал халкъалъ бицунел рагӀула, гъоле гӀензуни лъимтӀин кӀураб мал рочӀулила гӀулила абун, гьеб жо хъвараб бакӀ бихьичӀоха. Гъожибго ракь танкизеги гъоб къазеги гьелъие гӀоло бихьизабун буха тӀезе. РоцинчӀого букӀине. Хобалъул размерги буго, чадиралъул размер борхизабизе. Гьадин мугъ гьабун теяласа тӀох гьабун битӀизабизеги лъикӀаб буго. Хадуб танкун уна гьо. Цо-цо чагӀаз гьо, халатаса нахъе гъоркьа къватӀибе бахъараб ракь цадахъ тӀаде инабизе кколеб, сверун ганчӀалеб хӀалугъ, къватӀибе жо бихьанаго. Гьелъул къварилъи букӀунеб батиларо. Талкъинги гьабуна, гьанже тасбитги бачана гури. Гьанже хадув, гьаз битӀараб къадар зикри бачин, зикри бачун, гьечӀонани дугӀаги гьабун, нахъе рилълъинаха. ГӀабдужалил афандияс буго, ва хъвалеб, зикру бачиналсаха, 100 зикру бачиналса. Тасбит цӀикӀкӀинабизе лъикӀаб бугилан буха. Тасбит цӀикӀкӀинабизе. Гъобги гъусул цересел гӀагарал чи чӀезе, рубатӀ-бар жамагӀат чӀезе бикӀго. ЖамагӀатилан абулила лъабго чиясда как минимум гури. Цинги гъоги чӀун, тӀубара жамагӀат заман букӀинищха? ГьитӀинаб лъимерал талкъин цӀализе кколищ? ГьитӀинаб лъимерал талкъин цӀализе кколаро, цӀализе бегьула. ДугӀаги гьабун. Бегьиллаги буго цӀализе кколеб. Гьев алжаналъув агьлу вугелъул. Гьесда гурелъун вуго, гӀадалав чиги гӀакълу гьечӀелъун балугълъун ватани, балугълъидал дагьаб мехалъни гӀакълуялъ вукӀун ватани, цинги жинцалъун ватани, гьелдаса хадув гӀакълуялде вайинчӀого хваниги, гьесда хадуб киналго гьесие ватизе бегьулеб. Къаси жаназа букъизе бегьулищ? Къаси жаназа букъизе бегьулеб буго. Гьадал букъизе гӀантиялъул къварилъи бугищ? Буго замана, къасияс, мисалалъе, маркӀачӀуде бугоде хварав чи жадал букъизе гӀантел, цӀакъго гӀадамалги регулей гьечӀонани, цӀакъго букъиги кватӀулей гьечӀонани, къаси букъизе лъикӀаб буго. ВатӀа жамагӀат бугине кколаро. Кколарохъо, хӀажатал чагӀи ругони гӀуро. ХӀажатал чагӀи ругони гӀуро. Гъоб гьанже канлъиги букӀунелъул бокьараб, цинги гъоб къималде буссинабизе, ва мехалъ канлъиги бихьулареб заманалъ букӀиналъул гьанже къаси вукъиялъул къварилъи гьечӀо, хварасеги къварилъи гьечӀо. Щи гӀадамал киналго нахъе араб мехалъ, гъоб буго тасбиталъул бицунеб жо, цересел гӀагарал чагӀи чӀайла гъоба. Гьанже гъоб О, щи гӀадамал талкъинги гьабун нахъе инарищ? Нахъе цересел гӀагарлъи. Я. Масала, цо хабалъ кӀиго чи лъиялъул хӀукму щиб буго? Цо хабалъ кӀиго чи лъизе гьечӀо хабалъ. Цо хабалъ кӀиго рукӀиялъуги. СолахӀ-руялъулъ яги щакъалъулъ кӀиго рукӀизе, кӀиго бихьинчи вугонани яги жинс батӀи-батӀи рукӀунезда гьоркьоб махӀрамлъи бугони карагьатаб буго. МахӀрамлъиги гьечӀого бихьиналгун кӀиял цадахъ цо гьоркьоб жоги гьечӀого рукӀизе хӀарамаб буго. Гьедин буго ТухӀфаталда. ХӀашиятал хъвалеб буго. ХӀасаница абухъе, гьав цо хабалъ цо гьаниб нахъе цебехун вукӀизе иш бугеб гъов? Мисалалъе, кӀиго-лъабго чи хвараб мехалъ, ва гьаб кӀудияб хобохъан цадахъ хъазе. Бухъизе бухъун, къедал гьавна, къедал гьавна, къедал гьавна, къедал гьавна, ункъавасе цо-цо хоб гьабуна. Гьеб цо кӀиябго гъодуц цебеккун. Хварал чагӀи цӀакъго гӀемерал рукӀун, щивасда батӀа хоб бухъизе захӀмалъун чара гьечӀеб хӀал бугони, гьеб мехалъ цадахъ рукӀизе карагьатабги гьечӀо, хӀарамабги гьечӀо. Цадахъ рукӀизе ккараб мехалъ хириял къиблаялде лъурахъалде цеве лъела. Умумулги лъималги ругони лъикӀал, хириялги ругони лъималазда умумул цере лъела. Хобал ругел тӀад хоб бухъизе хӀарамаб буго, гьелда гъоркь ругел турун тӀамун ругони гурони. Авал чи туриги ракьалда бараб букӀуна, хӀалбихьулел чагӀаз цӀехон лъазабила, гьезул ракьалда чан сонасан чи турулев валиха. Хоб бухъулаго гьезухъун лъугьинчӀо, басрияб хоб багьун гьениб жанив чиясул рокьи ратани, гьеб бацизе тӀалъ. Бацизе. Бацизе. Рухъун лъугьидал рокьи ратанани, гьебги цо ракьандехун гьарун, гьенив цӀияб чи вукӀизеги бегьула. Лъимер анлъго моцӀ бараб, лъимерги чехьониб букӀун, чӀаго лъимер чехьониб бана хванани. Чан моцӀ бараб я? Анлъго моцӀ бараб, чӀаго лъимер, анлъго моцӀ бараб лъимер гьабилин щвараб. Чехьониб гӀадан хванани щиб гьабилеб? Лъимер гъоркье бахъизе батиларо буго де. Чохьони чӀагояб лъимерги букӀаго чӀужугӀадан хванани, лъимер чӀаго хутӀиялда хьулги гьечӀони, масала, гьеб лъимер анлъго моцӀалде щвечӀеб букӀун, гьей гӀадан лъимер хвезегӀан йикӀичӀого тола. Цо-цо бакӀалда гьабулеб лъимер хвеялъе гӀоло гьел чехьада гамачӀ гӀадаб бихьи хӀарамаб иш буго. БукӀинаш гъо лъимер хвезе. Лъимер чӀаго хутӀиялде хьул гьечӀонигицин. Лъимер чӀаго хутӀиялде хьул бугони, анлъго моцӀалде щвараб букӀун, гьелъул чехьги сун лъимер къватӀибе бахъула. Парада. Цогидаб жо, хоб бухъун хадуб, хабалъ лъим батулан жо. Хоб лъим бухъун хвалилъун унхъо. Лъим риччел гъо бугони, гъо бугила гъо, чӀагоял чагӀазе неприятно букӀуна жодор гъо хварав чи гъо лъезеха, гъо лъи гӀоло бугеб жо бугила гъо, а так гъо жаназаялъе къварилъи букӀун гьечӀо хвалъулха. Чиго, гъоб нахъе кӀвана, нахъе инабизе, ва шлангаялъ, ведроялъ, гелалъ къватӀи инавун, цо ракӀарашарал жо гьаризе ккела гъоба. Я. Гроб гьабизе бугъана. Гьебмехалъ гроб гьабизе бегьулила. Цо-цо аварагас лахӀдуялда ичӀго къунулъун буго. Гьединлъидал ругони ичӀго чӀедераб къунулъизе хирияб буго. ЦӀакъго гьатӀизе ругони, ичӀго лъезе букӀунарелъул, гьелъ ичӀго лъезе гӀолей гӀадинал чӀедерал рукӀинаха. Ладно, жа рукӀунарелъул ичӀго лъолев вугони, гурищха? 80 сантиметр халалъи буго жо. Канат бугил орден. ХӀалтӀизабизе хабалъ. БухӀун, бежун гьабур. Цементалъул жоха. Гьанже иххиса рукӀунел заливать гьарурал хӀадурарал къанал. Цементги урак. Гач, цемент, гьединаб жо карагьатаб бугилан. Хварачи диве гьанив вачине хъатун щиб? О, масала, шагьаралъ хадув вачине. А, накълуй? О, накълу хварачи. Накълу общий хӀукму буго, лъи хварачи хвараб бакӀалдаса цоги бакӀалде вачин хӀарамаб бугила, амма бегьулила гьадинал гӀиллабазе гӀоло. Масала, гъов вугеб бакӀалдаса гьав вачунеб бакӀалда лъикӀал муъминзаби рукӀун, вали гӀалим вукӀун, цинги гьебмехалъ бегьулила вачине. Кьер гьасул махӀцунчӀого вукӀине кколев вачунаго, махӀцунареб хӀал букӀине кколев вачунев вугонани. Хабал гьечӀони. Яги бусурбабазул хабал гьечӀонани, гъоркьизе рес гьечӀонани. Гъодин цо гӀиллаялъе гӀоло вачине бегьизавун муха. Гъодин батила гьанилъер умумуцаги обычно магӀарухъ муъминзаби жо гьабе, гӀалимзабазул, вализабазул хабал рукӀунлъул, рачуна ханилъер хвараб бакӀалда. ХӀебда хабал гьечӀо. ХӀебда чи вукъуларо. Шамил хъалда хабал гьечӀо. Эхе чи вукъуларо, эхеде рачуна. Цо-цоязул руго гъураги рукъулеха. Вукъулеб бакӀалъулги букӀунеб буха кумак, мисал, мадугьалзаби лъикӀал ругеб мехалъ, мадугьал лъикӀал рукӀунел гӀадин чӀаго, хваразулги лъикӀал ругонани гъозулги кумак букӀунеб буха. Гьанчи къургьун буго хадур гьарулел расходазул. Искъатги. Гьанже гъосул гъоба заниги чӀвалаха, заниги гӀемер чӀухӀарав чӀвазе лъикӀ гьечӀоха, цинги гӀадатияб. Гьав заниялъул цохӀо гьав чи вугев хварав лъай гуро. Заниялдаса мурад буго, гъосул лъималги умумуги цинги гъосде зияраталъ вачӀарав чиясда, гьав чи вугеб бакӀги лъазе, гъо чи щувалиги лъазе, гъосе дугӀаги гьабизе, саламги кьезе лъай мурад буго. Гьарагасул суннаталда буго тӀаде борхалъиялъул явун. Заниялъул къадар, ай? Къадар гъол, аварагас жинцаго чӀварадан вукӀана урахъе вацасеха. Бухариясул хӀадис бугила, гъоб жал гъулухъана мехалъ, гъулухъабиха бищун тӀасан борхаталдаса кӀанцӀаралъун кӀвалайла гъосул замандаса кӀанцӀи кӀварав чи гъов аварагас рахьда васасул. Значит, метр гӀанжукъни ккола минимум, гури? Метраги бутӀахъ кӀанцӀун метралдаса. Искъат бахъизе 10 гъурущ кьезе чи барахщула, 15 гурищ гьанивасула ва гьагъаса, тӀабрамараб бихъара. 25 30 гурищ. 30-ги букӀуна, гьаб мраморный 90-100-ги букӀуна. Гьединал цӀикӀкӀун расходал заниялда гьаризе карагьатал руго. ХӀарамлъи букӀинарищ? ХӀарамлъи гьабизе. Исрафги буго гьеб. Ва гьедин МухӀаммад Сиавлин, МухӀаммад Сиавлин. Ничего, что я с ним давлера гӀанила гъосу заниялъ гьагъас гъосу кӀалъаги ишла. Щиб абулеб? гьаб юго хабалъ бугеб жо малъичӀого, гьав чиясе гьаб чагӀазе тӀад чӀвараб жанир хасаб гӀакъуба бугел гьав чиясилан абун, амма чияс уресилан абун. ТӀад бахъараб суратги щугъзанал букӀараб. Гъоб гьав хварав чияс, нилъер чӀаго ругеб мехалъ гьабсагӀат нилъеда рихьулелъул чӀаго ругел гӀадамаца хварасе гьарулел жал, шаргӀалда данде кколарел жал, гьагъал жал гьаругеян нилъеца васияталда хъвачӀунани, хварав чиясе гъолъухъ гӀакъуба букӀунев. Хванани, хвараб мехалъги гьабун гури течӀун, мехалъ гъосие щиб гьабгин аз гьабун гури течӀун жо. Хварав чиясда хадур гьабулеб жо, гьадинаб жо бихьизабун буго. ТӀахьазда бихьизабулеб жо буго. Гъов хварасул агьлу гьечӀи, дир рокъо хвел ккун бугеб мехалъ, цин хварасул агьлу руссине гьаругейила нужее квинтӀехалде. ТӀаде вачӀарав гьоболасе вукӀаниги, цогиязе вукӀаниги, квинтӀехалде руссине гьаругейила гъол, гъозе бугила гӀураб ургъел, къварилъи ккарал чагӀи ругила гъол, жодор ургъелалда тейила гъол. Нужее квин гьабизеги, цӀа бакизеги, жо хъвезеги, гьеб жоялде гъол нужеца руссина ругейила. Наоборот, гъол ахӀейила нужеца кваназе. Гьеб жо кинабго хварал чагӀазул гӀагарлъиги ахӀун, гьеб жо гьабулеб гӀадат букӀана. Кинабго жо хвезе тун цо руссун ракӀи гьабуна, лъугьана гъолъул иш. Гьеб жо, гьал гьаб нахъа заманат гӀадамал халкъги бечелъарал, цоцазда тӀадеги гъоркьадаги хьвадизе досул гьасул буго абун нилъеца гьабураб буго. Гьебги гьабула цинги, хварасе кумек гьабулев вугилан гӀарац тӀула, амма гьаниб хвезе киха щвезабилан варачӀаращинал чагӀазе гьаб босун, доб босун, берталъ гӀадинаб столги хӀадурун, гъора рукӀуна кванай къоли кепалда. Масала, гьанже гьел жал ханилъизе лъугӀизаризе ккола. ТагӀзияталда, МухӀаммад Абу нижер лъугьа бугеб жо цевцин доб лъабго къоялъ, чади бахъун хадусаги гӀарачӀ гӀадамазе, масала, гьасул гьудулас мадугьалас босун, цо чай якӀалъ босула, хварав чиясда реккалда квер хъвачӀогоха, гъос мадугьалъиялъ босун, мадугьалъул гӀагаралъиялъ букӀа, цас букӀаниги босун, гъос гьас букӀаниги чай якӀалъ рачӀарал чагӀи, тагӀзият чай якӀалъ босула дов, бокьуда кӀалинах. Хварав чиясда реккалда квер хъвачӀого, гъос бегьугутӀи буго шагьалги. БегьунгутӀи букӀинаро, цо гӀемерал суал жо гьечӀунани. Цо конкретный случаялъул бегьунгутӀи букӀинаро. Мисалалъе, гъоб гӀаммаб щиб гӀадан босана, мисал, дун гӀагарлъи гьечӀищин хвана дун. Дир тарихалдаса гуро гъоб гӀадат битлъизе ккан дир васас киса босин гьечӀеб босун. ГӀурус ГӀабдулхӀамидил гъузу МухӀаммад рагӀаласа батар, цо жо бачӀумана МухӀаммад Сирахун. Лъабго анкьалъищ буго, лъабго къалъищ буго. Хварав чиясул агьлуялдаго, гьав авалдаго, дов сакаратул мавт хурхун кӀуна, куналдаги гъосул бугеб нахъе гъолъухъ. Кваназе бегьуларо, давул гӀолар ккезе болел гъолъилав. Гьанже лъабго къоги ун бугила, вац, нужеца бицунеб. Гьеб нужеца бицунеб заманги ун бугила. Гьаб жо жиндир боцӀул тӀалаб гьабизе жо те абулеб буго. Гъосда абила гьадин, лъабго къоялда бараб жо гьечӀо гьелъул. Гьаб муфтияталъул гӀадатал хвезабалдаса мурад буго гьадинаб жоха. Гьав хварасда хадур гьарулел расходал, бищун мискинав чи вукӀунари, бищун мискинав чи, хвел букъизе расход гьаризе рес гьечӀев чи, гьагъав чиясда хвезабизе кӀолеб хӀалалде рачине. Гъоб лъабго къоялъ гьабуниги, лъабго къоялъ хадуб гьабуниги, симен хвезабулеб бугес нахъе, гъоб гӀадатлъунги битлъулеб бугес нахъе, гъобго жо ккеларищ гъоб? Хварасда хадур гьарулел расходал гьарулел къагӀида къокъ. ТӀоцебе хварасда хадур Аллагьасул гьаб нилъеца бицунеб тартибалда гьабизе ккола. Аллагьасул хӀакъ тӀубазе ккола. Аллагьасул хӀакъ. Щиб ас рехсараб? Какалъул, кӀалалъул, закат-сахӀалъул, хӀеж-гӀумраялъул Аллагьасда хурхараб налъи хварасул тӀубазе ккола. ХӀеж гьабизе чи витӀила, хӀеж гьабизе тӀалъун хварав ватанани хагъов. Цинги как-кӀалалъул кафарат бахъила, закат-сахӀалъул жо бецӀила. Аллагьасул налъи тӀаса ккезабизе ккола тӀоцебе. КӀиабизе иргаялда гӀадамасул налъи тӀаса ккезабизе ккола. ЦӀунизе кьун букӀараб батаниги, бикъараб батаниги, букӀуна цо гӀолохъанаб ккараб батаниги, цинги налъи тӀураб батаниги, нахъвуссин жо хутӀараб гӀадамасул хӀакъ тӀубазабизе ккола, кӀиабизе иргаялда. Лъабабизе иргаялдаги, цоги цо бакӀалда рукӀунарел, нилъер гьанир рукӀунел жал, коммунизм, коммунистал тӀад ругел заманалъ букӀараб жо гьанир жоха. Доб заман дин гьукъараб, цинги захӀматаб заман букӀиндал, гьадаб заманаялъ колхозалда, совхозалда, гӀиялда ругел ккараб, хъулухъалда ругел ккараб, студентал ругел ккараб, армиялда ругел ккараб, гӀемерал хӀакъал рукӀуна бикъараб, гӀодоб батун кодоб босараб, чияхъа бахъараб, бетӀергьанчиги лъалареб, гъоги кӀочон тарал, лъие бецӀилеб, кин ракӀги бухӀараб, кин гьаб жо Аллагьасда цеве ворчӀилел лъалареб. Гьале гьагъал жалаздасан кафарат гьабизе ккола лъабабизе. Гьагъал жалаздасан кафарат буссунеб бакӀ буго масалихӀул муслимин. Общее пользование. ГӀаммаб халкъалъ пайда босулеб бакӀал. Нухал, иццал, кьоял, мажгит, мадраса. ГӀаммаб халкъалъ пайда босулеб бакӀ. Какалда кафарат гураб. Какалда кафарат ине кколеб бакӀ буго мискинзабазул чохьони. Какалда кафарат уна, мискин бакӀалда закат щони 800 тайпаялъул гуроха. 802-ял. Гьанже гьаб лъабилаб кафаратги тӀубана гури. Гьанчи гьаб жо гьабуна гъосул полностью хварасул тарикаялдаса гьабураб жо. Гурищха? Тарикал абулеб щиб? Хур, ах, машина, хӀайванал, цинги мина-къай, гӀарац, щиб батани гьав бетӀергьанаб жо. Гьав жо ккола тарика. Гьав жо гьабун бахъана. Гьав жо гьабун бахъана мехалъ, гьанчи нахъе хутӀараб тарика боцӀи лъабиде бикьун. Лъабидеги бикьун, кӀиго бутӀа ирсилазе. Гьанчи гурого ирсилазе жого щола. Цо бутӀа цинги гьагъас васият гьабун бугонани, гьагъас васият гьабураб бакӀалде, шаргӀалда рекъолеб васият гъосул бугонани, гьагъас васият гьабураб бакӀалде буссинабула цо бутӀа. Гьанже гьагъас гьаб васият гьабураб жо, цо одна третья часть цӀикӀкӀанани, цӀикӀкӀарабги биччаларо, гъос вообще васият гьабураб жо хвезабизе хутӀун гьечӀонани, гъовги биччаларо, цинги, гьебмехалъ, гъоласе дагьаб бугонани, цӀикӀкӀинабизе ихтияр букӀунаро, ирсилазул изну бугонани гурого. Одна третьялда бахун гьечӀо. Одна третьялда бахун гьечӀо. Одна третьялъул бащда гӀадина жо буго, ас хвезабизе абун хъвараб бакӀ. Гьанже нахъа ругезе бокьун буго цоги бакӀалде цӀикӀкӀун хвезабизе, гъоласе цӀикӀкӀун хвезабизе. Да, одна третья часть, гъол васияталда гьикъизе ккола, гъол васиюназе гьикъизе ккола. А одна третья часть цӀикӀкӀун хвезабизе бокьани, вообще-го гъозда гьикъичӀого бегьуларо. Васиюназда гьикъичӀого. Гъолде щвечӀеб, гъолде щвезегӀангицин бегьуларо, ас хъвараб долтӀе бахун гьечӀонани. Масала, васигаталда хъван буго карагьатаб жоялдалъун. Я, цоги гьаб, гъол битӀахъизабилищ васигаталда хъван? Гьабиларо. Гьагъав, гьаз хъвалев, мисалалъе, гъула хварачияс васияталда шаргӀалда рекъони гурого васият битӀахъизабула, шаргӀалда рекъоларо, гьаб муфтияталъ хӀукмуги гьабун, жакъа нилъеда жаниб битлъанхъилеб бугеб, гьаб кагъатал хъвараб жо гьечӀи, гьалдаса чи къватӀив вахъунев вугонани, гьаб жо буха имамзабазда тӀадкъараб гӀадамазухъе щвезабейилан. Гьалдаса чи къватӀив вахъунев вугонани, гьаб жо бу шаргӀалда рекъоларилан нилъеца абулеб рагӀиялъул мурад гьагъаб бу. Гьалда рекъон букӀине ккола гьасул гьаб. Цоги жаваб ккосанайила. Цо Ибн ХӀажарас хъвараб иш, цоги бакӀалда жеги цӀикӀкӀун маслахӀат бугониги, гьаб жо шаргӀалда бегьулеб буго гъосда хадуб гьабизе, жеги цӀикӀкӀун маслахӀат хварасе бугеб бакӀ бугонани гъобехун гьабизе. Хисизабизе, васият хисизабизе ихтияр букӀунила. Гьабизе, мисалалъе, дун, дир эмен хварал дун вукӀинашха васияталда. Дие ихтияр букӀунила, инсуца хъвалеб буго, машгиталъе кьеян гури. Дида абулеб буго, гӀалимзабаца гьелдасаги хирияб хӀажалъи буго гьале гьаб бакӀалда кьезе, мадрасалда кьезе, яги нухалъе кьезе, яги кьоялъе кьезе. Гъоб инсуца хъвараб бакӀалда кьечӀого, гъолдасаги, гъос хъваралдасаги цӀикӀкӀун кири щолеб бакӀ батани, гъоби гъос хъварабги гьабичӀого, гъвани кьезе ихтияр букӀунила нахъего васияталда чиясул. Гьединго гъоб гьаб, гьеб ккола шаргӀалдани кколарилан жо, жакъа нилъеца маслихӀатги бихьун, гӀемер гьала пасалъиги учитывать гьарун, бидгӀабиги цӀикӀкӀун, тӀадги хӀалтӀун, гӀалимзабаз хӀукмуги гьабун, къватӀиб бачӀун бугеб жо, гьаб жо ккола нилъер правила, шаргӀ ккола гьаб жо. Гьаб жоялда данде вахъарав чи, гьев чи шаргӀалда данде вахъарав ккола. Гьев чи муфти абулеб, гьев чи даже диналдаса вахъизе хӀинкъи бугила гьев чияс. Диналдаса къватӀив вахъине хӀинкъи бугила гьесда. Гьанже гъоб бакӀалдаги, хвезарулеб мехалда гьанже гъоб васият гьабулеб чагӀазда гьикъилев жо, гьанже гъоб бесдалал лъимал ругонани. Гъозда гьикъичӀого гъозул бетӀергьан жо кин кьелеб? Гъозда гьикъун, гъозул гьикъиги изнуги къабул гьабуларелъул балугълъиялде щвечӀого. Балугълъиялде рахинчӀел бесдалал ругеб бакӀалда, гьезул ирсалдасан хварасда хадуб жо хвезаби хӀарамаб буго. Гьелъул тадбир гьабулеб къагӀида жамагӀатазда малъизе дибирзабаздаги тӀадаб буго. Искъат гьабулеб мехалда гъоб ресалда бугеб, Гъобда гъотӀе хӀажалъичӀев, чи гъоркьоб букӀине бегьула гъосда, ахлару, Гъоб, мисалалъе, искъатӀилан нилъеца гӀаммаб къагӀидалъ гьабулаха. Гьабулаха. ГӀаммаб къагӀидалъ гьабула, мисалалъе, цо чиясда тӀад рукӀуна гӀемерал хӀакъал. Какги бачӀев, кӀалги кквечӀев, Аллагьас малъухъе хьвадичӀев чи вукӀуна цо-цо. Гьав чиясдасан гъосул хӀукъукъал Аллагьасе гъосда гьоркьор гӀемерал рукӀинарищ? Гьав чиясдасанги, гьав какги балев, кӀалги ккурав, цониги Аллагьасул хӀукъукъал течӀи тараги рецӀарав, Аллагьас малъухъе хьвадарав, гьав чиясдаса гъосдасаги цого жо гьабун гьабула гӀадамаца. Гъоб бакӀалда гьарулел гьас цӀикӀкӀун гьабизе ккеларищ гьабулеб жо? Кафаратги искъатӀги цого магӀнаялда бугеб жо гъо. Ай, Аллагьасдаги гьоркьосуги МустахӀикъав чиясул гурого искъатӀ кьолев малъулищ гъоле, Малъуларо. МустахӀикъав чиясда чӀвечӀеб искъатӀ малъуларо. МустахӀикъав чи вуго мискин-пакъир искъатӀ щолев чи. Гьасасив гьадин мустахӀикъав вуго, масала, гьав гьечӀо, дос асе кьун. Гьедин кьолеб гуроха дица абулеб букӀара. Дица абулеб букӀара, гьаца цадахъаз вакил гьавуна мун. БичӀчӀана, вакил гьавуна. БичӀчӀана, бичӀчӀана. Масала, гъоб исхӀакъ дица абулеб букӀара, цо чи вакил гьавуна, дица гьеб мисал батилан. Цо чи вакил гьавуна, гьадин абулеб букӀана. Мисалалъе, лъабго батӀияб къагӀидаха. Цо къагӀида буго, мисалалъе, мухӀканабги, бищун лъикӀабги къагӀида буго, цинги гьабала жанивщинав чи мустахӀикъал чагӀиги ракӀарунха. МустахӀикъал, мискин-пакъирал, мустахӀикъал агьлулъунги гӀадамалги ракӀарун, гьабила искъатӀ. Кин гьабила? Босила Къуръан, ва Къуръаналда цадахъ букӀина гӀарац, цинги цӀикӀкӀун бугони лъеб букӀинаша гъочиясул хӀукъукъал хал гьабун рукӀина гъолха. Гьадинги гъоб Къуръаналъ жаниб бачунареб хӀакъи букӀунарелъул, гъолъул багьа гьабун кӀолареб Къуръан абулаш нилъеца гьадинги. Гъоб дополнительный хӀисабалда кьола гъоб цадахъ гӀарацгиха. Гьанже гьаб жо абила сигъа гьадинха. Гьав мунагьал чураяв, пуланав чиясул вас пуланав чи, жив балугъалде вахаралса, жиндир кӀалиса рухӀ инегӀан, асул хутӀараб паразияб как батаниги, кӀал батаниги, закат хутӀун батани, хӀаж-гӀумра хутӀун батани, назру-кафарат хутӀун батаниги, Абу ХӀанифа мазгьабалда тӀаде витр хутӀун батаниги, гьаб искъатӀ гьабиялалъун тӀаса ккезе рес бугелщинал хӀукъукъал тӀаса ккеялъул нияталда, дица багьа гьабун кӀолареб Аллагьасул калам, гьалдолъ малги бетӀергьанахъинабун дуе кьуна, МухӀаммад ГӀариф. Гури? Нахъвуссинабуна. Дица къабул гьабуна. Гьагъабго нахъеги абуна сигъа, гьагъабго жо. Дуе кьуна, МухӀаммад Рашид, тӀабуссинабуна. Гьагъадин гьав щивав чияс абизе гьагъабго бищун мухӀканабги лъикӀабги. Гьанже гъол гӀадамал гӀедегӀарал рукӀуна, цинги хвел букъизе гӀедегӀун рукӀуна, чагӀи балагьун чӀун рукӀуна, регӀун гьечӀо бугонани. КӀиабилеб къагӀидаялъ бигьа, мисалалъе, дица гьагъаб сигъаги абуна, дица гьаб Аллагьасул каламги, гьаб гьоркьобги малги нуж бетӀергьанахъе нужее кьуна. Принимай. Ана, къабул гьабуна, къабул гьабуна, къабул гьабуна. Гури, ахирал абуна, кинацаго нижеца нахъвуссинабун духъеги кьуна. Гьанже цо-цо ккун кьуна, гьаб бакӀалда гьоркьоб 1000 гъуш батани. Кьуна 1000 гъуш, гьасиги щвана, гьасиги щвана, гьасиги щвана, гьасиги щвана, 30 чиясе 1000 гъуш щвана, щвечӀи? 30 000 ккечӀи? Гьанчи 30 000 гъурущ дица, гьанир кьураб мехалъ 1000 гъурущ щолеб гьечӀо. Киназего кьураб мехалъ. Гьаб буго. Цоги момент бихьун хъвалев вас. 10 чи вачун дагьаб ругони бегьулила гьавизеха. Ва 10 чи вачиналъул жо бугила, гьаб батаниги назру хвезабиялъул кафарат гьоркьоб бугони, 10-яса дагьаб факъирги вачун гьабун бегьуларила. Ва кафарат 10 чияс кьезе иш гьадул кафарат. Агъо витру гьабизе суннатаб буха, витру гьабизе. Гьанже кӀиабилеб къагӀида, гьаб киназего кьун къабул гьабизе нахъвуссинабун гури. Гьадин лъабго нухалъ. Гур дица цадахъазе кьуна. Къабул гьабуна, къабул гьабуна, къабул гьабуна абурабго сверулаго. КӀиабилеб къагӀида. Гьари абунани, дица дуе кьуна, гьас абуна, дица къабул гьабуна, дица дуеги кьуна. Дица кьуна гьасухъе гьа. Дов бетӀергьанчи вахъина. Дов бетӀергьан вахъинавуна. Дов бетӀергьан вахъинавуна махалъ. Дов вахъина бетӀергьанчи. Жиндирго жо гьадин кьезе бегьилаха. Жиндирго жо гьадин кьезе бегьилаха. БукӀуна. Жиндирго жо гьадин кьезе бегьилаха. Лъабабилеб, мисал, цадахъаз вакил гьавуна, ХӀажияв гури вакил гьавуна. Цинги киналго вакил гьавуна. Нижеца киназго мун вакил гьавунан, нижер бакӀалда искъат къабул гьабизе, нахъусун битӀизе. Гьаб суалиличӀого киназго къабул гьавунилан, нижехъе кьула гӀадин, гъосухъе кьула гури. Гъосухъе кьуна нахъусинавун. Гьаб Къуръан босизе нахъусинабизеги гьав ХӀажиев нужеца вакил гьавунищин, гьикъана гьав чиясда, гьаз гьавуна абун. Ва гьабизе бегьула гьадин, мисал, цо заман-заман сайги, рузманалда, квер кьутӀ гӀадамал ракӀараб бакӀалда, гьаб искъат щиб жо, гьабулеб къагӀида щиб, гӀадамазда вообще лъалеб жо. Цо, мисалалъе, Хунзахъе дун гӀемер вукӀидалха, дир бакӀ букӀана, дир рихьана гӀадамаз. БачӀуна искъат, ас шартӀул условия лъола де, гьабила хваразе нахъвуссинабизе бугеб жо бугила. Ав щив чӀа нахъвуссинабизе гьаб жо, гъодин гьабил искъат малъизе гъов. Искъат гьабулев чи лъица вакил гьавизе кколев? Гьабизе вукӀин. Хорошо, васиюнас. Васиюнас. Гьадинго, дополнительно, мисалалъе, дица Аллагьасе гӀоло, дунго лъикӀ лъун, дица гьабизе бегьулищ дос искъат? Цинги, гьединги бегьула. Значит, бала дие бокьун гьаб цунацаги бицун ана, бахъулеб бугелъул гьаб искъат, киса бачӀараб, щибизе гьабулеб жо. Нилъеца гьаб рехсолеб жо буго гьаб, чӀахӀиял чагӀаз абула, гьаб искъат хварасе бищун пайда бугеб жалазул цояб бугилан абула. Хотя Абу ХӀанифа мазгьабалдаса бачӀараб жо букӀаниги. Цинги гьаб бачӀун абула, Абу ХӀанифас бачӀиналъе абула гьадинабха. Дов Абу ХӀанифа вукӀунуха, вацӀцӀадав чи вукӀунуха довха. Авараги макьилъ вихьулев, авараги цеве вачӀунев, аварагас жоги гьикъулев, гъуни вацӀцӀад чи вукӀунуха. Гъолъул къиса буго вацӀцӀад вукӀиналъул, гъо аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъо аварагасда хадув, гъо ункъав имамсул бищун аварагасда гӀагарлъидал, гъо ункъабилеб соналъ гьавурав чилъидал гъо гьижраялъул. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо асхӀабасда абун буго, гъосул заманалда дандчӀвазе вугев. АсхӀабасда абун буго, табигӀинав лъидал вукӀарав, Абу ХӀанифа имам вукӀинчӀищха? Дуца пуланав, мун пуланав заман бачӀинегӀан хутӀизе вуго. Дуда пуланав чи Абу ХӀанифа имамги дандчӀвазе вуго. Дуца гьесда дир саламги бице. Ма гьаб дир аманатги гьесухъе кье абун, гъосул кӀалги гьакӀазабун, аварагасул хӀацӀу чӀинкьун буго гъосул кӀалги жани. Гьав асхӀабасул. Гьав асхӀабасул кӀалди букӀанила гьаб хӀацӀу къулчӀун эхебеги инчӀого, тун къватӀиги баинчӀого гьагъадин. Гьазе гьабизе кумак букӀунарищ? Гьазе гьабизе жо букӀунарищ? Гьеб мехалъ аварагасул букӀунин, гьале гьаб искъат малъин. Искъат гьабиин абун, искъат гьабизе малъун бугин. Абу ХӀанифа. Гьелъ гьагъас цебехъ бачӀараб жо буго гьаб искъат илан буго. Гьанже гьаб искъат, гьадин гъов чияс гьаб искъат гъов хварасул тарикаялдасан кьезе лъикӀаб букӀуна гьаб. Гъов кьолев чиги вукӀуна хварасул васияталда гъов тадбир гьабизе тарав чи васийюн кьолев чиги вукӀуна. Цинги бегьула цойгияс, жиндирго рахъалъан лъикӀлъи гьабун, Къуръан букӀа, гӀарац букӀа кьезеги бегьула, усасан васият жо гьабизе. Гъодинан гъос гъоб нахъвуссинабизе условия лъезе бегьуларо. Гьанже гьаб Къуръаналъулги, гьагъаб гъоркьулъул гӀарацалъулги, гьаб искъат гьабураб жоялъул бетӀергьаби рахъуна нуж. Гьаб кьурав чи бетӀергьаби рахъуна. Гьанже дица гьикъизе ккола нужеда. Гьаб нужее тезе ккола, нуж бетӀергьан руго. Гьаб Къуръан кинабго договориться гьабуна, я цоясе кьела, я хварасе нахъвуссинабила, я машгит-мадрасалъе кьела, я цо цӀалулев гӀадин чи вугони, гъосие кьела, кинацаго разияб бакӀалда кьела Къуръан, гъоб бикьизе рес гьечӀелъул Къуръан. ГӀарац бащад гьабун бикьилаха гъоба. Гурищха? Гьанчи цоги бакӀалде буссинабулеб гьазие гьикъизе ккола, нуж рази ругищ? А пуланаб хӀажатаб бакӀ бугелъул нилъер, гьаб бакӀалде буссинабизе руго. Гьеб мехалъ кьола цоги бакӀ. Гьаб искъат жодое щолел чагӀи гьал ккола, аль-фукъарау валь-масакин абулеб кӀиего тайпа ккола искъат жодое щолел чагӀи. Доб закаталъул налъи, налъулал, цинги цӀи бусурманлъарал, гьеб мехалъ, дол нухлулал, гъазаваталда ругел дол, доб анлъабго тайпаялъе щоларо, доб микьго тайпаялъе щоларо, микьалда гъорлъа кӀигоязе щола искъат кафарат. Духъул мискин-пакъирзабиха. Гьанже пакъирзаби абулеб рагӀиялъул магӀна, гьанже ва СагӀид Афандияс бицунеб ва къудсилугьу, цо рагӀиялъул, цо аяталъул цо магӀна гурого букӀунеб букӀинчӀеб анила, гьаб дуниялалда гӀелмуго букӀинароанила. Гьелъ кинабниги гьаб къватӀибе бачӀарабщинаб гьаб гӀелму цохӀо гьадигӀан Къуръан жанис къватӀибе бачӀараб бугила, дуниял ахираталъул гӀелму. Полностью. Цо жо гьаб Къуръан жанис къватӀибе бачӀараб бугила. Элъ цо аяталъул чанго батӀи магӀна букӀунила. Гьаб тасаввуф агьлуялда аскӀоб, тӀарикъатал агьлуялда аскӀоб, гьал фукъараал абулеб рагӀиялъул магӀна бугила, агьлуллагьал абулеб магӀна. Гьанже элчаби щал кколел, элчаби кколелха аварагзаби, вализаби. Гьезда абула агьлуллагьал. Гьанже муридзаби ил кколищ абунани, агьлу нилъ гьанже эл гурилаха ниж, эзул къотӀун гӀодор рехараб малъалъул багьа чагӀи гурилаха нилъ. Амма эл ккечӀо нилъ эздасан рикӀкӀунила. РикӀкӀиналъе хӀужа щиб абунани, «Ман ташаббагьа бикъавмин, фагьува мингьум». Щив чи вугони цо къавмалда жинца бетӀерлъи гьабун, гьев чи гьездасан ккола абураб хӀадис бугила Расул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелъ гъозда кӀванагӀан гъозул нухалъа унел бетӀерлъи гьабулел чагӀи ругелъулила, муридзабиги гъоздасан рикӀкӀунила. ГӀелму цӀалулел мутагӀилзабиги Аллагьлъи тӀалаб гьабулел чагӀи ругела, гъоги гъоздасан рикӀкӀунила. Цинги гьелъ гьазул ресалъул рахъ хал гьабуларила. Меседил мугӀрул жодор чагӀи ратаниги, гьаб тасаввуф агьлуялда аскӀоб гьанже нилъеда фикъияб тӀахьазда батулелаха, гьанже факъир кколел 10 гъурущ жиндие къуран бугони, щуго гӀаги щоларев чи, мискин кколел щуго щолев, но 10 щоларев, амма. Гьеб бугила фикъияб тӀахьазда. А тасаввуф агьлуялда аскӀоб гъолъул магӀна батӀайисеб бугила. Мискинасул магӀна гьединаб цо бугилаха, фукъараал абулел чагӀи, гьал ругила агьлуллагьал абулел чагӀи. Гьеб бугонаха рахӀат бугеб. Гъоб комсомольскиялъ цӀалулев гьалъ нижеда гьединаб малъун ана гъоб. Сигаретги цӀаларев, гӀаракъиги гьекъоларев. ХӀасилалда гьедин аммаха. Какги балевила, кӀалги кколевила, лъикӀаб жо гьабизе, квешаб жо тезе нияталда чи вукӀинарищила? Гьагъадинав чи рачейила гъорейила. Или гьев чи вугила агьлуллагь. Васият, ирс щолев чи бегьуларо. Ирс щоларо. Бегьуларищ, тӀалъуларо, вукӀине кколарищ, бегьизеги бегьуларо, э? Ирс щолев чиясе искъат щоларо. Гьедин букӀунароха, щивав чиясул ирс гьабулеб къагӀида букӀунха, гьав чи хвараб мехалъ асул ирс лъимал ругищ, чӀужуй ругищ, вацал ругищ, лъимал ратани вацал-ирсазе унареб, гъолъул жиндир-жиндир масъалалъул къагӀида букӀунлъуха. ХӀасил, ирс щолев чиясе искъат щоларо, закат щоларо, сахӀ щоларо гьев чиясул.